svo bara ég komin til Íslands næ ekki að æfa, næ einn æfingu svo hitti ég þig hana, nýbúna ég man eftir nýbúna að grenja í mömmu í síman, af því mér leið bara eins og ég væri ekki að fara að ná þessu og ég bara var að fara að hitta ykkur og bara kem hana með einhvern veginn rauður í augun og þannig sé, og svo hitti ég Gunna eitthvað og við erum eitthvað að spjalla og svo bara erum við farinir út, ég næ einn æfingu á í Rússlandi, svo bara Argentína. Ok, sko, nokkrir þættir í þessari sögu, þegar að hann er að tala að taka Lithuan burtu, einhver svona sem sagt, prósentu á honum, það getur alveg haft varanlega áhrif á þig eftir fyrirlinni. Já, já, mér alveg sem það, ég 30 ára, 29 ára þannig og ég hugsa mér bara, ok, hvenær hefur þetta áhrif? Na, svona 36, 37, 38, 39, 40, kringu það leti, ég hef eitthvað, já, ég verð hættu þá, þannig að þetta skiptir yngur mögulega, þú veist, það er háum, handa á honum, ég ætla að ná því, ég er að fara að spila fyrir Ísland, skilu, á háum. Ég ekki að fara að missa því þó að þú stóðu að taka smá og líka mánum á mér, fuck it, takk þau það bara Velkomin að tækjunum, kæri hlustandi Það er desember mánuður, hann er gengin í garð, hátíðan nálgast og mér dætti ég að gera eitthvað sérstakt fyrir ykkur diggu hlustendur Svo ég flaug heim fyrir liða íslenska landsliðsins og einum af mínum uppáhaldsleikmönnum í QLS, Katar Stars League, Aron Einari Gunnarssyni. Hingað hann kominn fyrir sérstakan jólaþátt hlaðvarpsins. Hann kom í hátíðarskapið þótt fyrir að glíma við meiðsli undanfarnar vikur en það að því hann allra braggast og stefnir á endurkomu snemma í janúar. Þess má geta að Al Arabi hefur ekki unnið leik síðan að Aron Einar meiddist. Já, þetta var smá fótbolta tölfræði fyrir ykkur, ekki tölfræði sem ég tók eftir sjálfur, ég spurðist fyrir. Ég fekk álit og ég sóttist í upplýsingar. Eins og áður þá veit ég ekki mikið fótbolta, svo ég þurfti inngrip frá fótbolta sérfræðingi. Ég veit nánast ekki neitt Aron sem fótboltamann til að vera hinskilin. Ég veit bara þetta einstaklega mikill toppmaður, pottjöttur og góður einstaklingur sem hefur margsannað, undirstrikað og feitletraða. Enda tók maðurinn við fyrirliðabandi íslenska landsliðsins tæplega 23 ára gamall. Það eru tvö alíslensk fyrirtæki sem færi eitthvað þennan þátt. Annars vegar það leiðandi þjónustufyrirtæki í upplýsingatækni, hugbúnaðar og rekstraþjónustu sérfræðingarnir í Origo. Hvorki meira nema en 30.000 launþegar fá laun sín greidd fyrir þennan annars saman desembermánuð í gegnum kjarn launalausn Origo. Og þó svo lífseðill sé óljólalegasta orð íslenska tungu þá eru þeir 7000 rafrænu lífseðlarnir sem streyma kerfi Origo á hverjum þig. Það sem ég að segja að þegar kemur að flóknum tæknaorðum eins og öryggislausnir, sjálfsafgreiðslulausnir, beðinakerfi, innkaupakerfi og upplýsingatækni þá eru Origo í fremstu vílinu. Hitt, þessara tvekja fyrirtækja eru Fætur Toga. Fætur Toga svo sannarlega, nývæslun hefur opnað á heilsuhæðinni svo kölluð í Kringlunni. Það ætti ekki vera vandamál að græja cirka alla jólagjafirnar þar inni eða í hinum verslunum Fætur Toga Bæjarlind 4 og Orkuhúsinu Suðurlandsbraut, skór, fatnaður, þrýstifatnaður, nuddbyssur, hlífar og göngugreining. Kíki í verslanir Fætur Toga eða á göngugreining.is til að skoða úrvalið. Því miður verða auglýsingarnar ekki lengri að þessu sinni. Bíðu spennt eftir næsta þætti fyrir meira vandað auglýsingaefni en þanga til. Aron Einar Gunnarsson, fyrirliði íslenska karlalandsliðsins í knattspyrnu. Fjöruð þessu var. Nú erum klár. Klár. Herðu Aron Einar Gunnarsson, verður hjartanlega velkominn til landsins. Já, takk fyrir það og takk fyrir að fá mig. Ég búin að reyna að koma þetta marg gott. Þú eru oft neita kallinum. Já, mér hefur bara... fekk ég að koma til þín. Já, mér hefur bara ekki þótt tilefni til. Nei, nei. Það er ekkert búið að gerast hjá þér. Enda farin hvað, 3 ár svona. Já, skil það vel. Nei, ég, eins og segi, bara takk fyrir að fá mig. Ég er enda spenntur, búin að fylgjast mikið með þér. Já, okay. Ég er bara mikill heiður og sért loksins mættir þetta. Gaman að skuldum geta loksins láta þetta virka. Takk, já. Þú ert mættir til landsins í desember. Það er ekki svolítið nýtt fyrir fótboltamönnum með það? Jú, sérstaklega hjá mér sem er búin að vera í Englandi og það er mikið ljóla törn og hefði í Englandi það sem er mikið að leikjum og ég hef ekkit komist heim í desember þegar ég hef verið þar. En núna ég náttúrulega komin á annan stað. Sem að það er ekki jafn mikið keisla og þannig að við fjölskyldan ákveðum að kíkja heim í smástund. Er það ekki jafn mikið keisla bara í þeirri deild? Já, í rauninni það er ekki jafn mikið að leikjum og ekki mikið að leikjum í kringum hátíðinnar. Það er einhverju leikir, það er þessi leikur núna 22. desember og svo bara annan jan, 7. jan og svo kemur smá pása aftur. Þetta er svona, það eru færri liðið þessari deild sem ég er í, ég sem þess að spila í Katar
og hvað heitir deildin? Hún heitir Qatar Stars League, já, Qatar Stars League. Og já, og það eru bara tólið í deildinni og bara tværu fyrir, þannig að það, það er ekki jafn mikið að leikjum, þetta er bara eins og Pepsi Max deildin og, hérna, og það er eiginlega yfir lengri tíma og lengri tímabil þannig að þeir þurfa bara þú veist, við þurfum að ræða þessu, þeir þurfa að ræða þessu öðruvísi, heldur en kannski gengur að gerist Já, ég náttúrulega veit ekkert fótbolta sko. Nei, og mér finnst líka bara mjög fínt ef við byrjum að ég taki það bara fram að hérna, þú veist, þetta er náttúrulega ákveðin vannverðing að bara fótbolta kunnáttu mín yfir höfuð og mér finnst líka svona eins og ég hef átt að vera á einhverjum svona bannlista yfir að mæta þess að leiki á EM og HM sem ég reynda mæta reyndar ekki á HM en hérna, mér finnst mjög leiðilegt fyrir þá sem að fengu ekki með á einhver leik á EM að ég hafi verið á hann Já, þetta er bara partur að þessu, ég meni það er þú veist, það er, fótboltinn er finnst mér bara fyrir alla og ef þú hefur ekki áhuga þá hafi fólk ekki að fara að dæma þér sko. Nei, maður hafði nú að sjálfsög áhuga þessu þegar já, íslenska landsliði var komið svona langt sko. Þetta skiljanlega Eru samt ekki einhverja hræður sem eru búin að vera að mæta á alla leikina sem hafa verið upp í stúku, þú veist, í rigningu og hérna, hálf tómum tómri stúku og þú veist, síðan kemur þetta yfir og allt í einu bara, þú veist, ég mættur eitthvað í stúkun og bara alls konar fólk sem, þú veist, vissi ekki hvað Laugardalsvöllur var ætlaði að sé ekki eitthvað svona, tjöfulli maður þið hafa ekki verið hérna, þið hafa ekki farið alltaf þess að leið með þeim. Ég held samt sko sem áður að KSÍ hefur gert vel við þá einstaklingar sem að hafa stutt við okkur lengi og sem sagt ég veit að KSÍ gefur sem sagt ef þú kaupir miða á alla leikina, sem sagt svona kort þá færðu fórgang á að kaupa miða á, hú veist, lokakeppnina Það er sniðut system. Eða, hú veist, eins og núna við erum að fara í playoff leiki í mars á móti Rúmeníu og svo vonandi Búlgaríu eða Ungverjalandi og ég held alveg öruglega að þau fái forgang í að kaupa miða á Laugardalsvellinu móti Rúmeníu að því að þeir hafa verið að stíða við baki okkur út hinna út alla undirkennu. Ég stið þetta, ég bara, þó sem ég sé hinum meginn við borðið þá finnst mér þetta flott fram bara sangjant sko. Þetta er sangjant, herru, við vorum aðeins að ræða ævisöguna þína hérna án þú, hvað, 89? Ég 89, já. 30? hvernig var að rita bara fyrstu 30 árin á blað, hvernig var þetta ferli? Þú varst náttúrulega, hann Einar Löfdal skrifaði þetta með þér já. Hann fekk að skálda eitthvað þarna nei, hann bara skrifaði niður skáldið alla söguna hvernig, í rauninni, hvernig skrifa maður ævisögu svona? Sko, þetta var eiginlega bara það blundaði alveg í mér eftir EM að gefa út ævisögu þessi kemur út í fyrra já svo náttúrulega bætist HM við og sko það náttúrulega svolítið skrítið að vera að gefa út ævisögu 29 ára ég var náttúrulega 29 ára þegar ég gafið út einmitt. Og hann voru svona margir að spyrja mér hvað er nóg eftir skiljur En ég var samt, sko, mér fannst sem fyrirlið landsinsins sem hafði gert svona vel síðustu árin, fannst mér bara að ég þyrfti að koma einhverja blað fyrir fólki sem að kannski lasið í eða tók þátt í þessu öðru skilur, lasið í blöðunum og mér langaði svona að veita því innsýn í það sem að var í gangi innan búðar og ég reyndi að koma því á blaðið og í bókina eins mikið og ég gat, þannig að stund sem á ekki teimi í bókinni og en ég reyndi samt að fyrir, já, reyndi að koma öllu í rauninni fram svo að fólk kæmist eins og nálægt okkur og mér sjálfum eins og hægt var en upprunalega átti þetta bara að vera EM og HM bók en þegar við byrjuðum að tala saman, ég og Einar er bara frábær gæ og mjög færi í sínu starfi fannst mér þá var þetta í rauninni bara eins og sálfræðitíma og við byrjum að rifja upp bara eiginlega frá byrjun og ég fengi mörg komment í rauninni frá fólki sem að fannst miklu skemmtilegara byrjuninni á bókinni þegar þeir voru kynnast persónunni eða unga mér hvernig ég hugsaði þegar ég var yngri og þegar ég var að koma já, bara var það knassbundið manni og var það þessum hugafarslega sterka einstaklingi leikmanni sem að er fyrirliði landsliðsins í dag og fólki fannst miklu skemmtilega að lesa það heldur en kannski söguna á EM og HM, þannig ég mjög sáttu með að hafa ekki bara farið í EM og HM bók sem að við þekkjum öll söguna á EM og HM þó að kannski ég var að reyna að koma
einhver öðru að sem hafði kannski komið fram en það var alltaf erfitt. Já, þú varst náttúrulega svo eini með þetta sjónarhorn á þetta ferðalag. Já, akkurat, og mér fannst ég bara þurfa að gera það sko. Úr því varð ævisaga eða sagan mín og ég bara hryggilega stoltur að henni og eins og ég sagði á hann, Einar gerði bara geggja hluti með mig, ég var eins og ég væri bara í sálfræði tíma hjá hann sko. Og náttúrulega Björn Bræði gefur þetta út, hann hjálpaði mig mikið í því og bara, já, hryggilega ánægði með útkomun og hvernig viðbrögð ég fekk, ég ennþá að fá skilabá á Instagram frá fóröldrin sem að krakkanir er að lesa það eða þau sjálf sem að tengja við ýmislegt í bókinni. Já, ég geti líka trúið að það, svona, það er eitthvað neginn eins og það svona lefnir úr 29 og það var að gefa dæfisu og einmitt, fólk eitthvað svona, er það nú tímabert á þessum tímabundi og þú verður væntanlega spurtið að þið sjálfur, þú veist ekki hvað framtíðin byrja skautið sér og hvort það verður einhver magnaður að saga við þetta, en er það ekki bara auðvelt með þeim hugsunar að gera bara ekki neitt? Veist, bara jú, sleppa þess alveg algjörlega, það er góð punktur þér hefði ég beðið með þetta hefði þá verið réttu tímapunktunin eftir tvö ár þegar maður hvað gerir skilur komustu á EM aftur, komustu ekki á EM maður veit náttúrulega aldrei þetta var eitthvað ekki, ég var ekki að nýta hann í tækifæri, að okkur var að ganga vel og það er mikið umtal, ég var ekki í þess að græða einhver pening eða einhver bóka, sölumarkaði mér var alveg sama þann part skilur. Það var eiginlega bara ég fekk bara hugmynd, við langaði að koma sögunum minni á framfæri og gerði það eiginlega bara. Já, þá kemur það bara part 2. Já, eftir þess kemur Aron í Katar, hljóma vel fyrir færtugt, hérna að fara yfir svona að þú veist, ég meina þetta er væntanlega bara þú að tala og Einar að skrifa niður. Já. Þú veist, er ekki svolítið skrítið, ég meina áttur erfitt með að þurfti þú líka að reyna að horfa á þína eigin sögu frá sjónarhorni annara, veistu hvað ég er að fara? Já, já. Þú sér náttúrulega allt þitt líf bara fyrir eftir einhverjum minningum og æsku og hvernig svona en þú vilt náttúrulega líka þetta má ekki bara vera einhver hetjusaga, ég meina maður þarf að vera svolítið gagnrinn á sjálfan sig. Klálega. Þannig eins og þú segir að þetta hafi verið sálfræði tími, var þetta varst að rifja upp eitthvað og svona skilja það betur eða þú veist? Já, ég myndi alveg segja það og ég er alveg sammálaður eins og maður segja þannig sko. Það voru ýmsir hluti sem ég var að rifja upp og sem að maður var svona er þetta áhugavert, er fólk að fara að lesa þetta, en svo fæði maður komment eftir bókina, þeir fannst hlutin sem mér fannst ekki áhugaverir, þeir fannst þeim miklu áhugaverir heldur en kannski, eins og ég sagði hann, EM og HM, og þegar ég var að rifja upp ýmsir hluti með Einar sem að ég var í rauninni bara búin að gleyma, búin að grafa kannski eitthvað niður og það voru ýmis atriði sem að hann fekk mig ekki til að gráta eða neitt hann, það var svona hlutir sem ég var að rifja upp sem að kannski maður var búin að svona íta aðeins til hliðar sem að var erfitt að rifja upp og deila, því þá var ég bara eitthvað, ok, ég veit að ég er opinber persóna en það eru sumi hlutir sem ég hef ekki sagt frá, ég var að reyna að segja frá þessum hlutum eins, bara, eins og ég gat en ég var samt alveg að hugsa með mér, á ég að vera að segja þetta, er þetta áhugavert eða bla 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 sko. Já, einmitt og bara, maður lítur að spyrja sig bara, ætti þjóðin að vita þetta mig? Já, og það var svolítið erfitt fyrir mig að rifja upp, af því að þjóðin veit fótboltaron, þekkir hann alveg sko, út af viðtölunum og öllum þessum umfjöldum sem við fáum sem fótboltamenn og fyrirmyndir og fólk þekkir þann part af mér en kannski ekki hinn hlutan sem að kemur ekkit fram á samfélagsmiðlum eða í viðtölum eða nettani, hluti sem að maður var að díla við sem að þurfa ekkit að koma fram nema ég ákvað að gera það og það var auðvitað svona parturinn ég var að gefa út, þá var ég svona bara ok, ég er að fara svolítið að opna með varðandi hluti en eins og ég segja, bara mjög ánægð með útkomun og hvernig þetta einhvern veginn skilaði sér til allra. Já, og þú náttúrulega getur það sem kannski sem þið hérna jákvætt í þessu fyrir þig er að ef þú ert að opnaði með einhverja svona hluti þá ertu líka að setja gott fordæmi fyrir einhverja aðra eða yngri krakka sem að líta upp til þín eða hvernig það nú er, sko. Þannig að þú veist, það er ekki eins og þú sért bara að reyna að opna á eitthvað til þess að fá athygli eða þetta hefur alveg hérna ber góðan ávöxt, sko. Já, það var, eins og segja, það er mikið, þú veist, mér finnst betra umtalið það núna, eftir að menn fóru að opna sig eins og Bjöggi og kom inn á bókinn yngur sig, þetta er svona
hlutir sem að fólk dýlar við dagstæla aðrir mismikið og kannski meira en aðrir en það er alltaf fólk er alltaf að dýla við einhvern neikvæðan part í lífinu og það þarf að takast á við það og mér finnst bara jákvætt að þessi umræðan sé orðin meiri en hún var því að þú veist við vitum öll að þetta er það þurfum allir að letta á sér við og við sko. Já, finnst þið þá umræðan vera að fara meira út í svona andleg málumni? Já, klálega og mér finnst hún bara holl. Ég sjálfur hef farið og hitt sálfræðing í tvö ár kannski mis langt á milli og ég kom inn á það í bókinni að það hjálpaði mér bara í bara mannlegum samskiptu við konuna og börnin og veist, því ég sjálfur er kannski ekki lokaður en aðrir eiga kannski aðrir eiga auðveldra með að tjá sig bara í mannlegum samskiptum og að þið fullskipta mín sjálf ég els bara upp í það að það kemur ekkit allt fram við getum setið bara í stofunni tveimur tímum saman bara mörgum tímum saman og bara sagt ekki neitt og það er bara gott kvöldskilur meðan að aðra fjölskyldur eins og kannski fjölskyldur sem að kona mín kemur úr þau tjá sig hlutina og setjast niður og spjallum og þannig einhvern veginn kem ég svo inn í samband við konuna mína og ég er svona bara að loka eitthvað en er ekkert að tjá mig hlutina samt kannski innra með mér er ég að hugsa einhvað og það, ég larði svolítið inn á með sálfræðingnum bara að actually opna og tala hlutina og það var holt fyrir mér sko. Þú leitað á vantala en sko fannst þér að vanta hjá þér, var það neikvætt að þú varst ekki að tala hlutina ég bara fattaði ekki, ég hugsaði ekki út í það, en þegar ég áttaði mig á því eða þegar ég fór að læra þá fannst mér það miklu betra, húst, bara eins og saga með þjálfara minn Neil Warnock ég fæ sem þess að samning hann í rauninni keiri samningi gegn fyrir mig og ég er einhvern veginn kem inn í tímabilið middur, þú veist, er á góðum launum í úrvalsdeildinni og ég einhvern veginn mér líður eins og ég segja að bregðast honum af því ég er middur og hann sagði mér alltaf að ég var mikilvæg fyrir liði, lalala og mér fannst ég einhvern veginn vera að bregðast honum, hannig ég einhvern veginn bara reyni, eða svona byrjaði að bara fela mig eða frá honum á aðeinsveginu og var bara svona svolítið, já, komin bara svona í ekki þunglindi en ég var bara svona svolítið þungur, ég var meittur og leið illa og var bara svona mann líður einmana því að maður vill vera partur að liði, maður er svona bara venjulegur fótboltagæi sem maður vill bara vera partur að liði, maður líður eins og maður sé ekki partur að þið og svo allt í henni bara talaði sálfræðingin og hún nefnir það með mér bara að hverju segir hún ekki bara hvernig þið líður, það er bara inn á skrifstofuna og þá einhvernig, já ok, ég kannski geri það og fer svo bara næsta dag að tala við hann, segir bara hvernig mér líður, segir ég sé í rauninni af forðastanum að því ég er búin að vera að breðast mér líður að ég sé að breðast honum og hann sá alveg, hann sá að ég var ekki eins já, gaf ekki jafn mikið að mér eins og ég hefði verið að gera út af því að ég var bara einhvern veginn ekki búin að tjá mig það og leið að ég geri það, þá bara svona ok og svo bara vikunum setna leið mig miklu betur og fór að gera miklu meiri hluti á æfingu til sem að komir inn í form aftur til þess að mæta út af öllinu og mér leið bara svona einhvern veginn eins og þungufargi var með létt. Já, og talaði hans um að þessi Neil Warnock, hann hafi verið svolítið góður í að hann svona, ég ætla ekki að hann hafi spilað með menn en hann bara svona kunni á andlega þáttin hjá leikmönnum og þá náttúrulega talar um þig sérstaklega í því samingi. Hvernig fer hann að því? Hann er að halda helviti mörgum boltum á lofti með svona marga leikmenn og einhverjir ósáttir og aðrir sáttir og eitthvað svoleiðis. Hvernig tekst honum að láta menn líða eins og þau skipta einhverjum máli í liði jafnvel þegar að þeir í rauninni skipta ekki máli í einhverjum einum leik? Já, ég kem inn á Warnock, þetta er bara hennar við mastersgráðu í því að hans mann management að láta þig líða eins og þú sérst mikilvægast í gæinn bara í heimi er bara ég hef aldrei séð hann aðeins ég var alltaf tilbúin að hlaupa bara ef að voru nokkuð staðið hérna hliðin okkur hann myndi segja við mig þú ert minn maður lalala, ef þú ert meittur þá vinnum við ekkert hennar leik hvað sem er hann bara spurningum við förum ekkert í leikinn og hann myndi segja bara en hlöfti í gegnum veginn hérna fyrir mig og ég bara, já ok, maður verður svo peppa því að honum, maður er svo mikilvægur fyrir hann og hann lætur alla vera þannig einhvern veginn uppörfast og þess vegna fannst mér eins og við náðum góðum árangur, við komumst upp deild og
í fyrra var náttúrulega erfitt ár í úrvalsdeildinni með Cardiff hann samt hélt dampi hélt alltaf mönnum góðum, hélt alltaf tánum og með að gæðin sem við vorum með í liðinu áttu við alltaf að falla skilur en hann samt náði einhvern veginn nú veistu, við vorum í keppni um að halda okkur í deildinni fram á næstsíðasta leikinn skilur og vorum alveg nálægt því að ná í Brighton og Southampton en bara, þú veist, bara út af því hvernig hann höndlaði okkur og það bara ef ég fer einhvern tímann í þjálfun eða eitthvað þess að þá tek ég klárlega mikinn lærdóm úr því hvernig hann hagaði sér og hvernig hann nær að fá leikmenn með sér í lið En það að þú hefur upplifað svona í rauninni bara innblástur eða pepp eða að finna svona að þú væri tilbúin til að hérna, leggja þig fram fyrir einn einstakling út af því að hvernig hann letir líða þú er örgulega að séð einhvern link þarna milli bara að herra ok, ég sem fyrirliði íslenska landsliðsins geti ég haft áhrif á veist, mína liðsfélaga með þessum hætti Já, já, það er alveg klart mál maður finnur alveg þú veist, það er náttúrulega, ég held að hann kunni líka bara á mannskapin, þú veist að þú veist, við erum allir öðurvísi hvernig við dýlum við hlutin og hvernig við þurfum að láta tala við okkur sem íþróttamenn og þú veist, eins og Raggi Sig er allt annað, allt önnur típa heldur en þú veist, Jói Berg eða Gylfi veist, og ég þurfti alveg að læra það hvernig ég kem að upp að leikmönnum, hvernig ég þú veist, móti vera þá það eru sumir sem að maður bara þarf ekki að móti vera og svo eru aðrir sem að maður það bara svona að peppa, skilur Jóndæði, hann er einn af þeim sem að þú veist, ég stundum bara læta hann í friði og heitna, því ég veit að leið og hann er peppaður, þá hann geggja hann leik, en þegar hann er eitthvað niðri þá er hann ekki góðleg maður þá vantur hann bara svona smá innspýtingu frá, þú veist reynslu meiri leikmönnum eins og mér sjálfum og, eða, þú veist, Gylfa að Kára þá vantur hann bara svona smá og maður þarf bara svona að læra á hvern og einn og ég held að voru nokk sér bara dæmi það að hann les bara leikmenn, þú veist, hann er ótrúlega les hvað sem að les leikinn eða hann bara les gæjana í kringum liðu og hvernig á að einhvern veginn að koma mönnum í gang, sumalætina bara í friði aðra þarf hann að öskra á aðra peppar hann og segir þú veist, geggja er þó hann hafi verið alveg skelfur í leiknum, en hann bara veit hvernig hann á að þú veist, akta og maður hefur reynt einhvern veginn að læra því og það, ég held að það taki bara tíma en hann er 72 ára held ég og hann er bara með reynslun úr þessu og kann bara á þetta og það er bara komið með tímanum held ég á honum Ok, hann er 72 ára, þú tekur við fyrirlega bandinu 23 ára eða að verða 23 ára sko, þú talar að þetta komið með reynslu hvernig var að taka við þessu fyrirlega bandi og sérðu núna þegar þú lítur aftur ertu búin að læra mikið af, ég meina, og þá er svona að hans að gefi skynum, varst alveg hæfur í þetta þegar þú fékkst fyrirlega bandi Já, ég myndi alveg segja það, ég var tilbúin sko, mér fannst ég vera bara, já, ég er fyrirlið, þú veist, ég er fyrirlega típa, ég er, þú veist, ég læt menn heyra það, ég hjálpa mönnum inn á vellinum og reyna, þú veist vera með standað á einhver sem að þú veist, vonandi fer inn í hinna strákana og uppur á þá þeir einhvern veginn móti verast með því mér leið alveg þannig sko en ég var samt ég veit ekki, það kannski bara verið sjálfstæstið hjá manni þegar maður var svona ungur að, já, þetta er bara en ég leit ekki það að sem sjálfsagan hlut þetta var ég hryggalega stoltur og þetta var svona bara, ok, þetta er verkinu sem maður tekla bara skilur en svo náttúrulega bara koma mistök sem maður gerði á leiðinni og lærði bara af þeim mér fannst ég bara þurfa að reka mig á svona við og við sumi hluti sem ég sagði sem ég maður átti ekki að segja og sumi leiki sem maður var bara lélugur í sem maður þurfti bara axla ábyrð á og það er bara svona komið tímanum og búst, eins og ég segið, maður lærir á þessu hluti maður þróast og ég held að þetta hef verið bara rétt úr tímpunni það var mikil breyting í landsliðinu á þessum tíma við vorum margir ungir strákar að koma upp og það var bara einhvern veginn ég las ákvað bara að hafa kynslóðarskiptin þú veist, með því að hafa bara ungan fyrirlega líka sko en hann hafði samt alltaf reynslu meiri leikmenn með í hóp þú veist, Eiður Smári Varna og þú veist, Kári og Úlingi Helgi Valur, þú veist, þetta voru strákar sem voru í landsliðin áður þú veist, Raggi þannig að þetta bara hafa fengið bandið var náttúrulega bara maður bara svona ok
þetta bara verkefni sem þið þarf að skila mér og bara vonandi læri í á leiðinu hvort að ég verið með bandi allan minn feril, verið bara komið ljós eftir það En þarna þegar þú ert 23 ára að fara inn í þetta lið og þú ert að tala einmitt hvernig maður getur svona peppað upp ákveðna einstaklinga eða svona lesið á í rauninni og bara átta sig á því hvernig þú ert að koma fram við hvernig veist, hvernig er það að vera 23 ára og vera eitthvað að peppa upp eðsmára sko, ekki það að eðsmára hafi þurft peppi en fattar hvað er að fara út að þetta er örugglega einhver svona smá það er einhver valda stigi þarna bara út frá aldri til að byrja með sko. Já, sko, ég náttúrulega kem inn í þetta svolítið ungur ég kem inn í hópin 18 ára 19 ára og svona, þriði leikurinn minn er með aðlandsliðinu sem sagt aðalhópnum á FIFA dagur og hérna og þar er ég, þú veist, fæ ég svona fyrstu leikina mína með Eiðismára og Heiðar Helgu og Hemmar Heiðars og þú veist, á svona leikmið sem maður leit upp til og hérna en maður var bara svo peppaður og maður vildi sína sig og sanna að ég var í rauninni bara byrjaðar þá að stýra þeim og láta það heyra og ég veit alveg að ég pottið vel þreyttur gæi skilur, 19 ára gaur einhvern veginn að koma og stjórna mér, veist ég hvað í gangi hérna, fyrir aftan mig og, en ég held ég að ég hafi náð einhvern veginn bara svona hægt og rólega að vinna mér inn veist, virðingu, ég náttúrulega bara gerði mitt og ég var bara að gera einhvað sem ég var vanur að gera og það skipti mig þannig sem einhver máli þó ég hafi verið að spila með veist, með eða, eða einhverjum öðrum það var bara, veist, ég var rauninni bara að gera mína vinnu fannst mér sko og var náttúrulega þetta bara að nýta tækifæri ég ætlaði bara að vinna mér inn í þetta lið og eigna mér miðurstöðuna og vera að spila með þessum gæjum eins mikið og gata, því ég var að læra svo mikið af þeim og þess vegna í rauninni varði ég að fyrirlega í rauninni, ég læri náttúrulega þeim og hvernig þeir hugu sér og hvað þeir lögðu mikið á sig til þess að ná árangur fyrir landslið þó hann hefur kannski ekki verið einhver mikill, en þeir, maður sá alltaf hvað þetta skipti þá miklu máli eins og gerir í dag fyrir okkur að spila fyrir Ísland og að þegar mér fannst alltaf jafn skrítið þegar að Eiður fekk á sig einhver svona yfirdrull eða honum er sama landslið eitthvað þannig, en hann mætti alltaf aftur, húst, hann var ekki bara eitthvað húst, hann gat alveg bara sagt, ok, ég nenni þess ekki húst, ég nenni ekki að hlusta á þetta tuð frá fólki eða fréttamönnum eða hvað sem það var húst, hvað er þetta að gera fyrir mig og minn feril, en hann mætti alltaf einhvern veginn aftur, tók bara á sig húst, yfirdrullið og að því að auðvitað hann alltaf er okkar besti leikmaður og heitna, og auðvitað var náttúrulega fyrst litið á hann veist, þegar illa gekk og hann tók á sig mikið já, yfir drull og þegar hann var náttúrulega bara fyrsti maður sem að þurfti að fá það Akkur heldur hann að alltaf mæta aftur? Bara hann stoltur Íslendingur skilur hann er heiður að fá að spila fyrir Ísland og Jafnvel þegar þú spila með Barcelona eða Chelsea Akkurat, það fólk einhvern veginn heldur að það sé eigi að stoppa hann að spila fyrir Ísland það kendi okkur, veist, ef hann er að spila fyrir Barcelona, færi þetta yfirlur og færi ekki dyrunni fyrir að veist, hann var ekki að fá neitt peninga eða neitt hann til að spila fyrir landsliði eða hann var ekki að fá neitt rós í rauninni því að það gekk illa en hann kemur sann alltaf aftur veist, og hverju væri við þá að leggja okkur ekki fram fyrir Ísland þegar við fengum tækifæri það var það sem að ég hugsaði klálega sko. Já, það er svolítið Það er svolítið kröftugt að ég ætla ekki að segja alast upp við það en að vera vitnaði og svona vera á sinni uppleið og taka eftir því að þú veist, ég meina þú hefur örugglega haft þín markmið að komast í eitthvað lið í ensku úrvalsdeildinni eða hvað sem þessu deildir heita ja. En að sjá sig hann gæja sem er komin á svona nokkurn veginn bara toppin í fótboltaheiminum og hann kemur aftur og leggur sig fram við þetta að það lítur að vera ansi góð fyrirmynd sko. Já, klálega, það, eins og við segir, bara gerði, gaf mér mikið Já. Getum við aðeins rætt viðtöl bara svona heilt yfir, út að nú hérna þess að verðum að gera nákvæmlega hérna og náttúrulega með ævisögun líka þú talar aðeins í ævisögunni að þú hafi byrjað aðeins svona léttari og óheflaðari í öllum viðtölum en síðan hefur svolítið svona þurft að rúna hotnin að þér finnst þér að leiðilegt það? Já, svona, þú veist þetta verður alveg svolítið einhæft maður var náttúrulega bara flippaður það var einhvern veginn loksins komin einhver myndavel og mikrofón já, akkurat, maður var athygli sjúkur alveg, maður fer ekkert leint með það úst, maður var bara, já ok, frétta heitna, það myndavel á mér og ég ætla bara að segja það sem mér finnst skilur við og
það var ekkert stopp. Maður einhvern veginn sagði bara sem maður sagði og eftirmálandi voru bara, það var enginn að pæla í þessu. En svo, þú veist, bara eins og ég segi, í bókinni, kem inn á í bókinni, var það á mistök, segi misgáfulega hluti, eða misgáfulegan hlut og bara þar einhvern veginn áttaði mig á því að ég er fyrirmynd og ég þú veist, þarf ekki að, ég á ekki að tala svona löndin sem ég spila við eða bara nokkurn annan en það alveg millivegur sko, þú mátt ekki vera þessi boring gæði sem að svara bara í klísum og hefur ekkert að segja, þú veist, það nennir enginn að hlusta á það en þú mátt ekki vera bara, þú veist, segja það sem að þér finnst eða þið félagni talið, það er svona svolítið mismun, það er munur á því að vera talaði félagsinn en að segja fyrir fram að myndavel og það er alveg veist, það er alveg valið punktu líka því að það eru krakkar sem eru að hlusta á mann þú veist, það er mikill áhugi á fótbolta og mikill áhugi á þú veist, þessum síðum, 433 fótboltum.net frí jölsingur þá og það er mikill, þú veist, mikill sók hérna, hvað segir maður, það er mikið sótt í þessa síður, krakkar líka þannig að maður þarf að halda aftur þessi stundum þegar maður er hún veist, pyrraði við einhvað eða pyrraði einhvað þá þarf maður bara að halda aftur þessir en þetta getur orðið einhæft og boring þessi viðtöl en maður þarf að gera þeim, þau náttúrulega fréttamiljöðunir er að sem sagt að tala okkur og veist, það fylgir því að þurfa að sinna þeim eins og þeir sinna okkur þannig að þetta þarf að vera í báðar áttir, við þurfum að sinna þeim, finnst mér eins og þeir okkur Hefur einhvern tímann verið lagt fyrir fram að þið bara eitthvað svona reglublað eða bara þetta er eitthvað sem að þú segir ekki eða dadradra, þú veist, ertu ritskoðar einhverju leiti sem fyrirliði landslýsins? Nei, það hefur samt komið fyrir í man ekki hvað var, það er eitthvað sem að voru bara Ómar hérna Smára fjölmiðla fulltrúinn okkar að hann, þú veist, ákveður kannski að hann segir líka við fréttamenn þegar er einhver atriði, þú veist að við ætlum ekki að tala það þú veist, ég man ekki hvað var það var einhvað, jú, eins og með, þú veist, Tyrkja dæmið og hérna busta og það allt, þú veist, við ætlum ekki að einbytta okkur að því, við ætlum bara einbytta okkur að fótboltunum og við styrum ekki að fara inn en að pólitískar umræður hér og hann segir það við mig og segir það líka við fréttamennina skilur, þannig að þeir vita líka að þeir eiga ekki að vera að spurja um þessum spurningar en samt sem áður þá veit maður alveg hvað maður á að tala um og hvað ekki, það kemur líka bara með reynslunni Já, þannig þeir eru meira bara treyst fyrir því Já, þannig sé, ég og Ómar og ég veit, þú veist, ég náttúrulega sinni þessum blaðamannafundum að því mér þess bara þægilega að vera á blaðamannafundum en í staðin fyrir þessi vídeo viðtöl sem er á hlaupabrutinni eða mér þess bara betra að vera sitjandi bara svona fyrir framan fréttamenn og fá bara allar spurningarnar og geta svarað þeim en í staðin fyrir að vera að ferðast á milli myndavæla og svarað þeim þannig þó það gerist líka hjá mér en mér þess betra bara sinna blaðamannafundunum og ég Ómar og þjálfari einn verður alltaf við erum alltaf að svara þessu spurningum og við eigum mjög gott samskiptum, fjölmiður á Íslandi eru mínumandi frábær þó komi alveg suma fréttir sem að maður er svona ok, þetta þarf ekki en svo þegar maður lítur út í heim eins og Englandi og það sem að neilandir eru að búa til einhverja fréttir eða misgáfulega hluti og maður er bara svona, vau, hvað við erum heppin skilurðu, að vera við þekkjum alltaf þess að gæja skilurðu, og það er líka góður hluti við það, finnst mér En eins og samfélagsmiðlunin, þú ert nú mjög, ég ætla ekki að segja, mjög virkur en þú ert á Twitter og ert bara á íslensku þar og ert bara að svara fólki og ég held að fólk kunni mjög vel að meta það Já. En þú svo að, hérna, þú lærðir samt ansi ungur að setja eitthvað hömlu með þetta eins og þú, hérna, samþyktir alla á Facebook Já, eða ekki, já. Það var eitthvað vesen í Já, Englandi. Það var fyrst, sko, maður var peppaður og hérna, þetta er bara þessum tíma maður var peppaður, athyglisjúkur og en mér fannst það samt einhvern veginn bara, þú veist, og komin til átöfundur fannst það geggja að, þú veist, að nálgast einhvern leikmanns
svona, eða svona bara svona nálátunum. En það voru náttúrulega samfélagsmiðlar í rauninni eins og við þekkjum þetta, eins og Instagram, það sem getur bara að fylgjast með einhverju virkri síðu, það sem að þið vita bara að Aron tók þessa mynd sjálfur og var með símann í höndinni sinni og hann er að sína okkur þetta. Var þetta ekki meira svona aðeins að miklu meiri fjarlæga á milli þín og aðdáenda? Já, mér fannst það, já, veist, Facebook á þeim tíma, bara samfélagsmiðlar á þeim tíma voru ekkit eins og þeir eru í dag, eins og þú segir, það eru konar svona likesíður sem að er bara stjórnað af einhverjum öðrum gæja heldur en þeir sjálfum, en eins og Instagram, þú veist, mér finnst það bara skemmtilegt. Á Twitter fór ég yfir bara á íslenska því að ég bara fekk leið á því að hérna aðdóðundunum á Englandi, þeir eru svo krefjandi og það var bara mikið yfirdrull og bara svona leiðilegt og ég nennti bara ekki að skoða þetta lengur, þannig ég fór bara yfir og setti bara, bjó bara til nýtt þar sem var bara íslenska og íslendingar sem ég hérna followaði á sínum tíma þó að hafi það kannski aðeins breyst, ég kannski setti einhverja tvær eða þrjá fæslur á enskoðaninu, en eins og segi ég Twitter, jú, ég var miklu virkari á Twitter, ég var kannski, þú veist, en mér finnst bara svo leiðilegt. Já, það. Það er bara svo neikvæð, þetta var alltaf að túða og það er alltaf svo neikvætt og þegar maður fer hann inn, þú veist, ég byrjar að hæta sumt sem að ég nenni ekki að sjá og ég bara svona, af hverju er ég á þessu ef ég þarf að fara að hæta eitthvað? Þetta er ég ánægður að heyra þetta, ég hætti á þessu fyrir rúmlega ári sko, og ég bara, ég sé jó, það er svona stundið þegar kemur eitthvað þjóðfélags umræða, sko, þá langar mér svo mikið að svona, sjá bara hvað fólk er að segja sko. En síðan er maður sekkur sér í það og hverju meinas þetta og kemst maður að fólk er bara að segja eitthvað skít allan dag. Já, sko. Svo verðum maður bara neikvæða með því, já, þú veist, maður verður bara svona ok, já, þessi er kannski rétt við þessi. Svo gerði ég einhverja likes í, en ég eitti henni fyrir bara fjórum vikum með eitthvað. Já, þú ert bara non-existent á Facebook. Já, það er ekki einu svona eitthvað fjölskyldu Facebook. Nei. Ég var, þú veist, ég var með, ég þurfti að búa til Facebook aðgang til þess að búa til þess að likes í og ég var með einn vin sem var kona mín, það var svolítið skrýti og það var alltaf loka, en svo einhvern veginn sá ég alla vini mína, þú veist, Asku Fela, Atli Páll og Jónni, þeir eru allir adda mér á Facebook, ég svona, en ég samt komst aldrei inn á þann reikning aftur því ég myndi ekki passvortið, en svo er ég einhvern veginn á likesíðinu og svo bara misti ég passvortið þar og ég hugsi mér bara að ég nenns ekki, þannig að ég heiti því, en þannig ég er eiginlega inni bara með Instagram og Twitter sem er svona hægt og rólega bara einhvern veginn að fjara út fyrir mér. Ég samt fylgist ég alveg með, ég fer á Twitter hvernig minnst þetta degi bara, þú veist, ég er að skoða fréttir og handbolti og fótbolti og fæ alveg svona. Og svo er maður stundum að taka screenshot sem að maður er bara sendir á félagana, hvað er þessi að segja, húst, er þetta rétt, húst, þetta er svo mikið af lífinum hans einhvern veginn, en maður þarf að fara að hætta þessu. Eins og núna, ég er hérna, gaman að segja frá því, ég er með Katar númer og ég ákvað bara að slökka á 4G því að það er fárvald dýrt og hérna, en ég bara slökkt á því og mér finnst að bara geggja, allt í henni bara eftir daginn kem ég upp í rúm og það er bara batterið er ennþá í 89%. Maður er bara, af hverju er maður aðeins, af hverju er maður að skoða þetta svona mikið? Það er alltof freistandi að vera alltaf tengdur. Ég veit að. Þú missir ekki af neinu, sko. Sem því þeir að í rauninni þá þú bara venuði á það að vera alltaf með síma við höndina, sko. Ég veit að, og þetta er vani, og þetta er bara slæmur vani. Já. Þeir maður þetta þessu, sko. það er svo leið, sko. En síðan eru allir fótboltamennir, þeir eru alltaf á WhatsApp, maður. Ó. Það er náttúrulega bara út að það vantar, þið er ekkert á Facebook Messenger eins og venjulegt fólk. Nei, ég er á því að það er ekki allir á Facebook en WhatsApp er bara svona einhvern veginn, það náttúrulega er í eigu Facebook núna. Já, en mér finnst svona, ég er náttúrulega 11 ára Englandi og það er mikið nota WhatsApp á Englandi. Já, þetta er kannski aðeins annar kultúrun hérna á Íslandi. Já, og ég teki eftir því og svona fyrst þegar ég var að koma með þetta heim og var að tala félagana og í message, bara eldgamla SMS-i eða messenger, þá var ég bara eitthvað, þannig að er ekki betra að við tungum þetta bara yfir á WhatsApp, hvað er það? Þannig að, og svo er einhvern veginn það hægt og róla að koma, finnst mér inn í Ísland líka, en við erum með, í fótboltanum er þetta svolítið mikið að svona grúpum, skilu, það getur búið til grúpur og það er runni að taka yfir, veist, eins og þeir eru hittins með landsliðinu, þá er hérna gæðin sem skipulegur allt Gunni Gylfa, hann hérna, já, sérum þá hluti, hann er rauninni bara að býta til WhatsApp grúpu
sem heitir bara, þú veist, sem sem dæmi næsta verkefni verið Rúmenía og það bara, hún heitir Rúmenía og það bara leikmennin koma þanga áður en að hópinni tilkynntur og veist, þetta bara WhatsApp grúpa fyrir upplýsingar flæði dagskrána og það bara þvílið hendut, við erum mikið að vinna með WhatsApp, ég hef gert það bara heilingi. Já, þetta er, þannig að í rauninni það er bara svona í rauninni spjall vettvangur. Já, það er rauninni bara eins og Messenger, þannig að Facebook dæmi. Nákvæmlega. Hérna, U21 landsliðið forðundaga sem er umtalað. Sko, það, jú, mér finnst alveg merkilegt hvað þið voru allir góðir þar og hérna, ég meina, margar greiningar á því að þið hafi farið upp í þetta A-landslið og árangur ykkar með U21 svona gaf alveg til kynna að það væri eitthvað stórt að fara að gerast. En mér finnst bara svona í rauninu að eina magnaði við þetta U21 ævintýri er þegar Hannes er að leikstýra Coca-Cola auglýsingunni og hann er að spreyja einhverjum svona svita á einhver strákan og láta einhver líta vel út. Vistu, sástu fyrir að þetta er gæinn sem væri bara hérna, að fara inn á HM með þér nokkrum árum setna? Nei, í rauninu ekki sko. Ég er móð HM sko. Nei, þannig séð ekki. Ég, fyrsta lagi þegar ég var að byrja auglýsinguna þá Snorri Baron hann var í kringum með það verkefni og hann sagði mér hérna markmaðurinn í KR markmaðurinn KR er að leikstýra og ég eitthvað ok og ég var ekkert, þú veist, pæla meir í því skilur en svo bara fattaði að setna mér að þetta hafi verið Hannes sem að hérna, var að leikstýra auglýsingunni það var geggjað fannst mér sko og hann hefur leikstýrt mér í hvað, þremur auglýsingununa? Já, hann alltaf tók Coca-Cola aftur Coca-Cola. Fyrir HM, já. Eða ekki? Já, og var ekkur önnur hann? Nei, hann var, já, vá, hann var Coca-Cola. Já, hann hefur leikst með tvisra, hann pottið tvisra samt, ég minnir hann hefur einhvað, hann hefur alltaf verið að hjálpa í einhver öðru. Já. En það er alltaf þessar tvær Coca-Cola sem ég hef verið í hjá honum. Er það ekki svolítið fyndið scenarió? Að hann hafði síðan bara þú veist, gæðin sem var leikstýr þessar auglýsingu, hann er síðan bara, þú veist, að fara að verja vitið á móti Messi og bara einn af þessar rosalegu held sem að bara... Sko, ég held að vera meira skrítið fyrir hann, sko, setni auglýsingin allavega. Já, ég hann varst alltaf, að þetta sé eitthvað geðið skrítið já, fyrir þig. Já, hann allavega, sko, mér fannst eins og fyrir auglýsingin, þá var þetta bara svona, ok, þetta er bara hver annar gæði fannst mér, að hann bara leikstýra og gerði það bara mjög vel og ég var mjög ánægð með hann, veist, svo í setni auglýsingunni þá náttúrulega þekkir hann okkur miklu betur og er bara veist, besti félaga okkar skilur og er bara í kringum okkur alltaf og svo er hann heldur að fara að segja okkur einhvern veginn og við þú veist hvað þetta gera nýsi og eins og bara stráka húmóri er sko. Ég held að það verið miklu erfara fyrir hann að gera þetta og ég held að hann hefði verið miklu skemmtilega fyrir hann hefði hann að taka hindæmin í auglýsingunni skilur heldur en þetta sem við tókum upp í San Francisco já, veist, já, já. Með okkur og það var svona come on nýsi, þetta ekki vera búið og hann bara hinir að fullu stressi já, sko. Bara stress og hann sjálfur í auglýsingunni einhvern veginn og vinna í þessu veist, í tölvunni og kvöldinni á hótelinu og svo held ég hann hefði verið mikið ánæður með alla aðra partana í þessu auglýsingu því að það er fólk sem að veist, er bara ok, við erum geggja, við erum Coca-Cola auglýsingu meðan að við vonum bara eitthvað come on þessi, drífa sig og veist, hvað erum að gera þetta veist, þetta er svona leiðinlegt já. Við hann já. Þegar hann er bara að gera sitt besta í því sem hann er að gera og við vitum að hann er góður leikstjóndi en við erum bara einhvern veginn come on. Já, hann er nú svona sem búið sundir, það, já, svona virka vinahópar. Já, já, hann veit það alveg líka hann er þekkt okkur í nokkur ár. Já, það er svolítið fyndið að hann hefði hérna ég ætla ekki að segja fyndið, það er bara ótrúlegt hann hefði farið úr sem leikstjóri og stóð lifir yfir síðan bara eitthvað svona ótrúlegan ham í markvörslinu sko. Já, bara sýnir hvað er hægt skilur, hann bara er dæmi það að menn ná langt er að leggja sig fram sko. hann er ekkit most gifted markvörur í heimi og veita alveg sjálfur það er sem að mér finnst svo gott, hann veita hann þarf að bæta þetta og maður sér hann bara eftir æfingu að gera hlutinu sem hann þarf að bæta og hann veita alveg svona, hann kann á sjálfa sig og mér finnst bara geggja það að hann hefði komið úr, þessi saga hans er bara geggja, skilur og neitað, þú veist, í einhverjum neðriðdeildaklubu minna þegar hann var í Vestló eða eitthva og svo bara er hann að verja víti frá Messi á HM, þú veist, nokkurum árum setna, þannig að þetta er geggjur saga og bara sýnir líka bara hvað svona mann hann hefur að geima og bara hversu mikinn áhuga
og mikinn metnað hann hefur sett í að verða okkar besti kýpir. Já, það er kannski líka það að þetta sé, þetta er svo langt frá því að vera típist eitthvað svona gæðir sem bara, þú veist, var 12 ára bara, herra ok, við erum að fara að senda hennan út í mennskuna já, og bara, ja. Veist, og hann bara svona levela sig steady upp og síðan bara komin á toppin og síðan bara aftur niður, veist, þetta er einhvern veginn svona miklu meiri hnökrar í hans sögu, sko. Klálega, og það hefur tekið tíma og hann vissi það alveg, þetta þegar tók tíma og hann pottið margoft í minnuna þess að með, hann var ofta hugsa með að hætta bara og gefa stið, svo bara finna menn drifkraft eins og hann gerði og bæta sig bara og bæta sig jaft og þétt, eins og bara Alfreð fer út seint. Hann er ekkit á sama... Hvað kallar það seint? Hvenær fór hann út? Hann fer út í atvinnum mennsku... Ég krefði ekkit ártal en bara svona ish, hvað er seint með að við... Hann spilaði hérna með meistaraflokki á Íslandsmeistaratitli með Blikum og meðan að við vorum allir úti. Já, meinar. Skilur, við vorum allir byrjaðir í atvinnum mennsku eða svo maður kalla, við vorum í úlingaleiðunum, varaleiðunum og vorum að vinna okkur inn í aðalegin meðan að hann tók þetta bara hérna á Íslandi í námi, fór bara sem skiptinni með minni og kemur svo bara aftur, svo er hann bara kemur hann eitthvað, ok, förum til Belgíu eða Norex sem hann byrjaði og var bara hægt og rólega og svona núna í Augsburg í Þýskalandi skilur og búin að fara til Real Sociedad og þannig að þetta, það er ekkit ein leið að verða atvinnumaður í fótbolta skilur, það er, þú veist, þó að þessi stórin aðeins eldri þú veist, svo má kalla þannig að það er bara normið núna að fara út 17 ára eða 16 ára að fara í atvinnum einsku eða, þú veist, úlingaliðin fara í atvinnum hana lið fyrir ekki og það er alveg, þú veist, öðru þessi leiðir að þessu líka, þú veist það er aldrei seinan finnst mér, en þetta er bara hann er sínir það bara. Já, en það er mitt að vera svo leiðilegt ef að það myndi stoppa eitthvað ef Hannes hefði lagt að það mikið fyrir sig eða Alfreð að það bara svona er að ég er orðin og sett, já, bara beil. Já, akkurat. Þú veist, maður vissi ekki hvað maður átti mikið inni. Akkurat. Það er sína það. Nákvæmlega. En fyrir þig að fara út í þessa atvinnumennsku, hvað ertu gamall þegar þú fer fyrst út? Ég fer út 17 ára. Er þetta, tekur við einhvers konar bara svona stökkbreyting í bætingum að fara í svona, hvað sem er, faglegt umhverfi? Já, maður fann alveg fyrir því. Ég hafði miklu meiri tíma náttúrulega í að bæta mig, ég kem til Hollands 17 ára nýbúið með eitt ár í framhaldsskóla og svo bara einhvern veginn sumarið. Já, þú ferð út og þú ert ekki áfram í skóla þannig svo leik. Ég tek fjarnámið, tók einhverjar 39 einingar eða eitthvað, en ég er ekki stúdent aftur að klára það en allavega þá húst, fer ég út 17 ára, kem til Hollands og ég finn bara fyrir að ég er langt á eftir þessum gæðum, jafnaldra mínum, já, í fótbolta, en hú veist hugsunanlega væri langt á undæðum, líkanlega langt á undæðum, en það vantaði, þú veist, upp á gæðin í löppunum á mér og sendingargetu og það var svona margir hluti sem ég þurfti að bæta og ég bara, wow, það var svona, ég hafði grunnin frá Akureyri en vantaði samt, þú veist, snerpu og sendingargetu og allt það, ég fór bara svona hægt og rólega að bæta því inni og eftir það fór ég að taka svona fram úr þeim leikmönnum sem voru með meiri gæði því ég hafði bara öðru sér haus í rauninni en þeir fannst mér, ég var svona, ég var miklu meiri áhuga samar það ná lengra, planið á mitt var að fara til Englands, komast í úrvalsdeildina og Holland var rauninni bara svona stigi, það var bara stöppallur og ég ætlaði bara að fara þarna að læra kannski 2-3 ár, svo bara ferði til Englands og það virkaði. En þarna þegar þú ferð til Hollands og sér það að þeir eru með meiri gæði heldur en þú, voru það ekki það mikil vonbrigði að þú bara brotnaði niður og hugsaði bara, herrðu, vá, ég er hérna bara mættur á stökkpallin og þetta er bara engavinn eins og ég held, þetta er bara beil. Ekki fyrst, ég vissi alveg að ég var á eftir þeim fyrst og svo svona seinna meir, kannski seinna árið en eitthvað, það sem að mér leið eins og ég ætti að fá meiri tækifæri, þú veist, æfa með aliðinu og þú veist, þá fór ég að ringja heim og þú veist, mörg kvöld bara í mömmu og segja að ég nenni sikið lengur, þú veist, þetta er bara, ég á ekki séns í þetta og má svona niður brotin, þá, þú veist, bara gott að hafa góðan stuðning, skilur það heiman og ég segi oft við fólk sem að er að spyrja út í atvinnumennsku og fyrir krakkana þeirra sem eru kannski með áhuga frá liðum, ég segi þeim alltaf bara að stiga við þá, þetta er vinna, þetta er þvílík hark, þetta er erfiður heimur, þú ert bara einn af, ég veit ekki hvað mörgum sem er að reyna að komast í alið að meika það í Englandi eða, þú veist, þú þarft að vera heppin,
en þú þarf stuðning og ég fekk stuðning frá mamma og pappa og hann sagði hann hefði verið eitthvað já, æfðuðu meira eða, þú veist, gerðu bara þetta og þú veist, það var ekki þessi gæ það var meiri bara svona já, en ímyndað er, þú veist, tækifærin sem að þú ert að fá tækifærið að bæta þig, þú veist þú hugsaði hvað strákanir allir bátlega, Jonni, þú veist besti félagar mínir hvað þeim myndi gera fyrir þetta tækifæri sem þú ert að fá og þá fór, svona, fór maður svona að hugsa já, þú veist, ok, ég ætla bara ég ætla að halda áfram að sjá hvað gerist og svona, maður gammi bara svona auka orku einhvern veginn að halda áfram sko. Ég svona áttam á því þegar þú ert að tala hvað er margir á Englandi sem að vildu sko bara drepa fyrir að vera í þessum spórun sem þú ert í þarna, einhver akureyringu mættur til Englands eða Hollands að London en sko hvað er það sem ég er bara svo erfitt með að þú veist, mér finnst eitthvað svo basic að Íslendingur fara út í atvinnumennsku, ég hef heyrt svo oft áður af þessu, en eru við Íslendingarnir í hlutfallslega, eru við fleiri að fara og fá þessi tækifæri heldur en bara eins og Englendingarnir nei, þú veist alls ekki, en alltaf en við þurfum náttúrulega að fara þeir geta verið, skilur þeir eru heima á sér en þú sérði ekkit mikið að Englendingum að spila í Þýskalandi, það er kannski aðeins meiri en það núna, en því að það fór einhverju tvei strákar sem fóru í Dortmund og einn í Schalke eða eitthva og þeir eru að meika þú veist, þeir eru að spila vel og þetta er bara, ok, þetta er hægt við þurfum ekki bara að vera í Englandi þú veist, þó að sé náttúrulega bara heima það er náttúrulega heima fyrir þá. Það væri náttúrulega allt öðru sem við ættum atvinnum manna deild og veist, fótboltin væri miklu stærri en á Íslandi og en þú þarft að fara til þess að bæta þið af því að það er miklu meiri samkeppni út í útlandinu heldur en einn að heima það er bara eins og við vitum öll sko. Þannig að þú þarft ég þurft að fara, strákandi þurft að fara til þess að betur um bæta leiksin og gera það annars staðar heldur en á Íslandi, það bara er þannig. Heldur að hafi hjálpaðir að þú hafir þurft að fara til annars lands og bara sem í, þú veist, í rauninni að skrefið í áttunum atvinnumennskunni hafi verið svona stórt, veistu hvað er að fara? Að þú hafir ekki verið hérna heima og fengið sömu tækifæri og að þú veist, það að klára stúdentsprófið hafi verið miklu nærðir heldur en þau ert fluttur út og þá einhvern veginn, þau ert komin út þá ertu bara svona herrið, þetta er sem við erum að gera og hérna ef ég ætla ekki að gera það, þá þarf ég að flytja aftur heim og bara svona fara svolítið skref tilbaka meðan ef þetta væri svona nálættir þetta heima, þá einhvern veginn eru öll skref miklu nærður. Já, ég skil hvað mér en veist, það er alveg þannig við, veist, ég pældi í þessu þegar ég var komin út, sko, bara hvað er ég að gera þú veist okkur er ekki bara að spila með Þór, spila með félagunum og það var blunda alveg í manni og marga oft, sko, koma bara heim en svo, eins og segi, þetta er tækifæri og af hverju ekki að grípa, þú veist, ég líka sagt við fólk sem er að spyrja með varðandi þetta, þú veist, af hverju prófið ekki ef að virkar ekki komið það bara heim þú veist, komdu bara heim þú veist, það er ekkit end of the world sko. það hafa margi komið heim eftir að hafa reynt, en ef þú hefur ekki reynt og ekki stokkið og tækifæri þá átti þetta að sjá eftir allan tíma og alla æfi, að hafa ekki actually farið og reynt og prófað þú veist, mikið stökk að fara út 17 ára eða 16 ára, hvað sem út gamall þá er alveg, þú veist, þá er þetta alveg þessi verið þó að þú komið kannski heim eftir 2 ár samningurinn búinn, þeir vil ekki endur nýja og skottu það bara heim, spilaði fyrir þú veist, breiðablik í 2 ár kannski ekki farið aftur tækifæri en ef þú hoppar ekki tækifæri, þá átt eftir að sjá þetta skilur, það er sem ég reyni líka að tala við fólk um þegar að strákanir eða sínir eða dætur þeir að fá tilboð frá útlandinu sko. Finnst þér eins og kom eitthvað annað til greina segjum til dæmis að þetta hef ekki gengið upp með fótboltan hefði þetta þá samt verið íþróttir fyrir allt þitt líf? Já, en ég var bara þú veist, ég var bara svo staðraðin í því að ég var ekkert að hugsa um neitt annað, þú veist, jú, ég var í eins og sagði hann, var í fjárnámi frá framhaldsskólanum og var alveg með það bak við eyrað, ég ætla að klára námið og úst, allir að segja að mann þú verður að hafa þetta baki úst, og maður er svona, já, ég veit það ef þetta virkar ekki þá er alltaf að búið með það og, úst, en svo fór ég bara einhvern veginn all-in, ég var bara eitthvað ok, ég ætla bara að verða atvinnum aðri fótboll ég er búin að fá smá smjörþiðin og ég ætla bara núna að fara að einbæta mér almennlega að þessu og það var svona síðusti parturinn af Hollandinu fór ég að bæta mig miklu meira, af því ég fór bara einbytta mér að fótboltanum, alveg 100% ég er ekki að hvetja krakka til þess að hætta í námið eitthvað, þetta var bara þannig leiðin mér á þessum tíma og ég bara gerði það, hugsaði bara
og fó til Englands og einhvern veginn bara small og ég var bara heppin, þú veist ég var heppin að ég fekk samningstilboð frá Coventry ég var heppin að þeir tóku sjens á mér er ekki að teki sjens á einhverjum allt öðrun leikmanni, þú veist, einhver star annar staðar gefi honum sjens, en ég var bara réttum maður réttum stað Já, þannig, þú veist, já, að einhverju leiti heppin og, en þú varst búin að koma að út í þetta umhverfi sjálfur Já Þannig að, þú veist, þessi heppni hefði ekki virkað hefði verið áfram að spila með Þór Akkurat, og það bara þannig einhvern veginn virkar þetta þú veist, maður þarf að taka sjensinn, þarf að taka áhættu líka til þess að ná okkur Ertu með einhverja kenningu varandi svona þitt drif? Ekki að segja eitthvað ég segja við krakka, þetta læra bara Já, það er alls ekki, cut out ég geta cut out Já, ég með bípa yfir það Já, ok, nei, sem segja, bara Já, hvað sérum? var þetta svona þitt drif bara út að þú veist, þú talar um að hérna, þú veist, þú varst að gera bara arbeigur og magaæfingar og kvöldin mm-hmm. 7 til 8 ára og síðan einmitt þarna talar um bara heyrðu, ok, ég ætla að gera þetta veist, að hverju varst að stefna, var bara einhver svona framtíða draumur sem var að hvetja þig áfram eða ertu búin að rifja einhvern veginn upp hvaða var sem fékk þig til þess að leggja svona mikið á þig til þess að bæta þig frekar heldur en bara bugast og beila á þetta Já, sko ég talaði með bókinni það var svona tíminn sem ég hafði þetta er annað tímabil sem að Addi var að Addi bróðið minn var svona meira hanga með félögur sínum og ég fekk ekki að vera með Já, hann er eldri en þú Já, hann er tveimur og eldri ég og ég var svona með leiðin sem ég væri bara einn og ég fór svona einhvern veginn ok, hvað geti ég gert veist, hvað geti ég gert til að leiða orkunni og fór bara einhvern veginn að Nú veist, ég var mættið með skúringafötunum og gömlun í herbyggi og var að gera bicep curls því ég sá það einhverstaðar í gyminu einhvern gera það þar og veist, ég sá einhvern veist, sá menn gera arbeður og styrkja sér í þannig og maður einhver og þetta var bara einhvern veginn ég var bara komin í einhvern svona ham sem ég fæ oft og ég var bara einhvern veginn ok, ég ætla að styrkja mig og ég geri bara þá 100 arbeður og 100 maður einhver hverju kvöldi ég bara sjá hvernig árangur verður og Veist, ég hafði tíma að því ég var ekki að fekk ekki að vera með einhvern veginn grátandi heima að gera arfi og það er eiginlega ég veit ekki hva er einhvern veginn inn í mér drifkrafturinn sem þú talar um veist, þetta er bara að einhvern veginn hvað er orsökun fyrir því að ég fæ svona drifkraft ég veit það ekki það er oft samt sem áður einhver svona kannski ekki neikvætt en kannski höfnun ég hef tekið eftir þrið svo sem ég fengi höfnun Veist, þetta er eitt dæmi um það veist, Addi, höfnunum að ég fór á reynslu til Ipswich og þeir tóku annan leikmann sem fór á reynslu með mér og ég kom heim, þá æði ég bara eins og ég veit ekki hvað að því ég ætla að sko, sína og sanna veist, þetta er svona þannig dæmi við líðum þess að sína sig. Og sanna já. Já. Það er kveikir alveg svolítið í mér og hugafærinu mínu þannig ég þarf að hafa eitthvað til þess að stefna finnst mér, ég hef oft búið með til einhvern til þess að stefna og horfið á það og keiri allt í ganga til. Mér líður þannig núna að því ég í svona æfinga momenti núna að komast tilbaka úr meiðslum og einhvern veginn að sé fyrir mig leik annan janúar og ég ætla að vera í toppformi þegar ég mæti á völlin annan janúar, skilur við. Ég þarf að hafa einhvern svona aðeins fyrir stafni. Upplifur þessa höfnuna einhver leiti þegar þið komist að því að þið varu ekki að fara á HM? Í Brasilíu 2014 Já, klálega ég kem inn á í bókinni aðeins en bara já algjörlega, ég fekk svona tilfinningunu eins og ég hefði brugðist ég kom inn á inn í búnusklefa eftir leikinn og varum allir bara hanglaði yfir hausinn og varum allir bara niðurlútir eins og bara gengur að gerist, við áttum bara lélan leik og þetta svona fyrsta já, svona einu skipti sem ég man eftir sem ég var skipt út af Og ég fór bara til heimis og las og segði bara, sorry, þetta er bara mér að kenna. Og eftir það fer ég í svona æfinga mók. Ég fer í, æfi miklu meira eins og brjálæðingur og einhvern veginn byrja bara strax að einbytta sér að við ætlum að drulla okkur EM núna. Og við ætlum að bæta upp fyrir þetta. Og þannig leiði okkur held í öllum. Ég held að allir hafi verið sammála bara þessa tilfinningu, ég hef þó ekki spurt strákana en þetta var bara svo þetta var svo neikvæð upplifun og þetta var svo vont að komast ekki að háa mig í Brasilíu þó að ég veit að við vorum ekki tilbúinir í það þú veist, við áttum ekki skilja að fara til Brasilíu, Króatíana bara voru bara betina við, skilur, og með reynslu meiri lið og við áttum ekki skilja að fara og kannski eftir að hyggja var þetta
jákvætt, þetta bara líka ítt okkar áfram í næstu keppni sem var svo miklu betri. Já, Eiður er ekki rétt um hann segir þannig í þessum klefa eða allan með þessar aðstæður, fuck it, þá fyrir við bara á EM. Jó, ég minnir að hafa verið hann eins og segi, ég kemur fram í bókinni, ég segi það, en ég man ekki alveg hver það var, en ég, þú veist, ég var náttúrulega hanglaði yfir hausnum og maður er svona mér rámar að hann hafi verið gæinn sem að svona, tók þetta bara einhvern veginn á sig, þú veist, hann hafi lent í vonbrið atbyrðum áður í fótballtanum og hann vissi bara hvað þurfti að segja eða hver sem er sagði þetta var allavega þetta moment sem að svona já, ítt okkur í næstu undakefni en það vorum við geggjaðir í henni sko. Já, þið er náttúrulega þú veist, þar svona hefst eitthvað bara veist, það er bara svona smá upphafið að þessu tímabili sem þið áttuð sem er bara eitthvað neginn magnað já. En þú veist, þið farið náttúrulega allir þarna eftir þetta, þá farið allir bara í sikkort landið, já. Þannig séð Þannig ég er svona aðeins en áttum á því, hvernig er þetta fyrir fótboltamann samt komið alltaf heim og það er bara rugluð samheldni og stemming já, fyrir já, því að já. Gera vel og aftur fyrir veist, íslenska landslið en maður tegður á þessum tímapunktu þú veist, ég meina þú ert að spila með öðru liði og bara með öðrum gæjum inn á vellinum en síðan flýgur aftur heim eða til hvað land sem það er og ert að spila síðan með landsliðinu Já, en það er eins og segja WhatsApp grúpur sem að, veist, við erum á við erum mikli félagar veist, það er góða við líka að landslið þú veist maður heyrir í þessum gæðum reglilega ég er inn á grúpu sem talar við hvernig annan daglega við erum ykkur 6 eða 7 og þannig að þetta við höldum alltaf mikli tengingu og líka bara þegar við komum inn í landslið þetta er bara einhvern veginn veist, það er allir á sama einhvern veginn Það er allir að rói sem átt að reyna að ná sama markmiðinu og það er svo geggja þegar að það tekst og gerist og maður sér það bara gerast og þannig líður okkur líka bara vel úst. Við erum að komum inn í þetta með mikið sjálfstust þessi gæjar við fengum þessu upplifun undir 21 og komum inn í bara landsliði og okay, við erum bara bestir skilur. Ef við gátum komast á EM undir 21 spila móti öllu þessum liðum, akkur getum við ekki gert það með alansliðinu, þú veist, við erum að spila móti þessum gæjum þeir komu upp í alansliðin sín, við erum að spila móti þeim og við erum að vinna á hvað sem er þetta var bara hugsun á þetta nokkar og við heldum bara, ok veist, við erum bara geggjær, við erum að fara á EM við erum að fara á HM, skiptir einhver máli veist, þetta var bara svona var hugsun á þetta, allavega mér, ég get allavega tala bara fyrir mig og ég vissi bara að það var framtíð í þessu lið og við tókum það bara einhvern veginn svona in the stride, eins og maður sagði, þetta var bara momentum bara sjálfstraust, sigur vilji sigur hefð, við komum bara með allt inn í hópinn og varum bara svo þar náðan alltaf veist, þjálfara sem að beinir okkur rétt átt og þar kemur veist, Óli Jó byrjaði að gá okkur sjens og kemur Lars svo kemur Lars og Heimir veist, saman og svo Heimir veist, þetta, maður þarf alltaf að hafa einhvern sem að beinir mann rétt átt en það var samt svo mikill sigur vilji í liðinu og bara smitaði frá sér við vorum bara, það var allir að smita frá sér svona vilja og bara stolti veist. Við vorum að gera þetta fyrir Íslandi, við vorum að gera þetta fyrir alla hérna á landinu sko. Það er, þó er þessi klísulegt að segja þá finnst mér eins og það er þessi gífuleg pressa á mig, ég setti svo mikla pressa á mig þegar ég fyrir út á völlin að standa mig, ég er ekki bara að gera þetta fyrir mig ég er ekki bara að gera þetta fyrir Gylfa sem er hliðin á mér veist, í klefanum eða vellinum eða veist, ég er að gera þetta fyrir bara gumma upp í stúku sem að elskar að sjá mig vinna tæklingur, elskar að sjá okkur skora elskar að sjá okkur fara á EM eða veist, taka þátt í veist, það er bara svo mikil pressa sem við setjum á okkur um að gera þetta fyrir alla aðra, veist, við erum að gera þetta fyrir alla ekki bara okkur Hvernig er það þegar þið eru einmitt bara svona, við erum að fara að gera þetta og þið hafið þess að trú á okkur og þið stefnið að einhver og þið bara, ok, nú er það bara EM. Síðan eru þið komnir á EM einhvern veginn, svona markmiðið ég veit ekki, auðvitað búið eitthvað til ný markmið á meðan maður, hérna bara meðan þessi ferð á sér stað þetta Já. Ferðalag, en kemur ekki einhver tímabútur að sem að bara svona wow, við erum komnir á EM eigum við þetta skilið, einhver draga fram einhverja neikvæðni, meira bara svona þú veist, þið eru bara Íslendingurinn mættir Já, þið eru bara skjaldamerki Íslands á vellinum og þú veist, þetta er svo rugglað og auðvitað er þetta staður og stund til þess að vera stoltur og bara leggja allt í þetta en maður hefur forvitni
fyrir því, þú veist, er einhverjar efasemdir? Nei, mér leið ekki þannig, sko, ég kom hann inn auðvitað fyrsti leikur á móti Portugal. Já, Portugal og maður einhvern veginn stendur hann það, veist, hliðin á Cristiano Ronaldo og einhvern veginn í og veist, þannig spilað við áður í undakeppni áður þegar við vorum með Óla Jósen þjálfara og veist, þeir yfir spila okkur og auðvitað var maður bara eitthvað, veist, ok, en við erum miklu betra lið núna þannig að maður finnur eitthvað annað jákvætt veist, við erum miklu betra lið en við vorum þá veist, við erum miklu reynsli meiri og við getum tekið á þessum gæm veist, það var svona hugsunátturinn en auðvitað, blundar alltaf í ok, þetta er stóra sviði skilur það er allir að horfa, það er allir einhvern veginn það maður fyllist alveg svona smá ekki efasindu, maður fyllist svona maður smá stressaður Já. Skilur og maður vill ekki breðast, Já. Það er alveg partur af því að vera í íþróttum eða liðs í íþróttum, maður vill ekki breðast félaganum það er alveg, hú veist það er alveg partur af, hú veist ég veit ekki, en hugsun að hættinum en jákvænin og svona að vilja gera vel yfirgnæfir það alveg 100% já, sko. Einmitt, það er náttúrulega bara hlýtur að vera já. En ég, já, nákvæmlega, það meikar náttúrulega allan sens að hérna, menn sé þú veist, þið er líka búin að, þetta er ekkit eins og fyrir mér sem fylgist lítið um fótbolta eins og bara búm, allt í einu landsliði mætt á móti Portugal og bara heyrðu, þannig er Ronaldo og Aron Einar saman og veit, þú veist, eins og þú segir þið eru búin að spila við þessa gæja áður og eins og þú veist að nefna með utut og einslandsliði þú veist, þú ert bara, hinir gæðir sem þið voru að vinna, þeir eru að fara upp í sín aðlandslið og þeir eru að fara að mæta þeim, þetta er miklu meira svona gradual build-up, þetta er stigvaksandi Já, þannig leið okkur, en svo veit maður ekkit hvað þessu, mikið höfðu actually komist í alanslega þeirra, veist, þeir náttúrulega hafa miklu fleiri leikmenn að velja og veist, þeim kannski, þeir eru kannski eitt slæmt ár og þá eru þeir bara úr alansleginu en maður heldur það samt maður bara einhvern veginn gefur sér bara þá mynd veist, við vinnum þessa gæða þegar þeir eru yngri eða þegar við vinnum jakkaunir, þeir eru koma upp líka fókitt, þeir koma bara upp líka og við erum bara að fara að vinna þá að þeir vinnum þá skilur og við vorum alveg að spila jafnvel og þeir, veist, maður býr bara til einhvað sem maður lætur manni líða þannig að maður sé bara, veist, maður er ekki góður skilur já. Eða betri, við ætlum bara að vinna þess að gæða þannig leið okkur, og við líka bara talar á EM var einhver staður eða stund sem við hugsaði með mér, wow, hvað er stort það var ekki þannig, það var bara einhvern veginn, við vorum bara áttum skila að vera þannig, við vorum búin að vinna okkur inn og við vorum bara, úst, við ætlum að vinna þetta mót þannig leið okkur, það var ekkit sem var að stoppa okkur, en svo kom frakkarleikurinn og það var bara svona reality check þar mættu við bara ofi jörlum okkar þeir voru bara geggjaðir, skilur og það var bara, ok, wow eftir leikinn var maður bara, ok, fair enough og við heldum að þeir myndi vinna móti, skilur en töppið fyrir Portugal úrslitin Já, Þorgrim Þróun seldi tala að það hafi verið svona eins og að vera í auga stormsins, veist, það var allt klikkað í kringum ykkur en bara logn og fókus í Já. Miðinni það sem að þeir voruð Já, það var ekkit bara fyrir en eftir leikinn sem að maður átti að segja hvað þetta var actually stort skilur, og hvað við vorum einhvern veginn bara ok, frakkanir, djúllir þeir góðir Já En anþess að ég ætla ekki að þræða í gegnum EM-ævintýrið hérna, við vitum öll hversu stort það var og hérna, þú er væntanlega að tala það ansi oft Já. Það er okkur betra bara að horfa á öll vídjóin en á Englandsleiknum Já. Þá bauðstu einum aðeila að meða og hérna bara flaust honum út til þess að hann myndi vera að vitna þessum leik Já. Palli Gísla Já. Nú veit ég ekki hver þetta er en hver er ástæðan fyrir því að þú vildir hafa hann á þessum leik Já, sko, flugunar þetta er ekki út ég held að hann fæk ég gjöf frá fylskiptin sinni en ég sagði við hann að hann þetta drífa svo út Og sást allan til þess að hann getur fengið meða Gáni meða og alltaf, sko En Palli Gísla er sagt, þjálfari minn upp alla yngjörflokkana hann er sagt, gæðin sem að gaf mér sjens einhvern veginn, ég var alltaf á svæðinu, veist, allir bróður var í fótbolta tveir mörg heldur, ég var alltaf einhvern veginn að leiða línu, mamma með eða pappi með og takkskotnum voru alltaf í skottinu Palli var að þjálfa og ég einhvern veginn og Palli kemur alltaf veist, hankoti, ég fekk að vera með og hann í rauninni sagan mín og Palla er þannig að hann er þjálfa mig bara flokk eftir flokk fjórða, sjötta fymta, fjórða þriðja og svo er ég komin upp í hérna aðalið Þór og ég er eiginlega með honum í aðaliðinu í smá tíma minnimi hann í rauninni bara skila mér hann upp í aðalið og svo skila hann mér út til Hollands hann fer með mér út til Hollands með mömmu og pappa og það var eiginlega bara svona
off you go hérna er þessi gæði sem ég er búin að þjálfa í þetta mörg ár, ég er búin að búa til einhvað en takið þið næsta skref skilur og mér var svo gott að hann fengi veist, það sem ég lagði á mig til þess að verða leikmaður sem hann geti voru stoltur að hafa þjálfað og þjálfað upp að því hann gerði það í raunin hann sýndi mér allt í raunin og hérna, hann fengi að koma á leik sem að var stærsti leikur sem ég hef spilað á ævinni og er ennþá í raunin England á og lokakeppni EM er bara, þú veist að það er ekki takt að byggja meira nema kannski England í úrslitaleika á EM eða úrslitaleika á HM og hérna og hann fekk að koma og sjá mig spila þann leik og það var mjög mikilvægt, ég var stoltur að representa hann og hann mjög líklega stoltur í stúkunni að representa mig eða svona já, vera representir aðalinn. Ja, það er miklu líkur á því að hann hafi verið stoltur þegar Ísland vann 2-1 á móti Englandi á EM. Já, maður vona það. Hard to please maður sem hefði gísla. Hann er sérst að þjálfari, hann er aftur á hann þjálfari Þórs og hérna mestarlokin og bara frábær gæi sem að ég kann virkilega meta og hann veit það líka, ég hef búin að segja það margótt. Eftir allt þetta, bara eftir þetta mót í rauninni, hvernig er bara svona að ná sér niður og í rauninni já. Þú talar að það hefur verið orðan svolítið tegður og það hefur svona verið einhver streita hérna, í líkamanum já. Og haustnum í svolítið langan tíma, þú veist, var þetta fannst þú alveg klár í lífið þarna eftir þetta bara jafnvel eftir hvað, 2 vikna frí eða svo? Nei, ekki alveg sko, ég, maður leið úst, ég var bara andlega búin maður kemur einhvern veginn hérna heim og ég var búin að undirbúi sé alltaf kemur frá mér bókinni en svona lesi bara bókinni ja, lesi bara bókinni, kaupi hana hérna, nei, ég segi mér leið bara andlega alveg sigraður, þetta var svo mikið einhvern veginn upplifun, stress, pressa hún veist að hún allt svo bara allt kom einhvern veginn hefur maður að fljúga heim bara neldist í andliti á mér sko. Og mér langaði bara að leggjast í dvala en við fyrir manna nokkri strákanir í svona smá svona bara ferð bara létta á okkur og það var held ég bara mjög mikilvægt fyrir okkur að hérna, vera bara út af fyrir okkur og bara í, þú veist, djóki og bara hraunnið hvern annan og vera bara svona allt annað svona umhverfi heldur en fótbalta umhverfi og bara að því að þetta var svo mikið einhvern veginn og maður leiði á þessum tíma og svo bara já, ég veit ekki hvernig mér leiði, þetta var bara svona veist, eins og ég ætla að segja eitthvað á Arnarhóli veist, og kom engu út í mér og ég var bara svona og fór bara einhvern veginn til konunnar Kursbjörgar og bara, svo fórum við bara heim og ég bara steinsopnaði skilur, þetta var bara, maður bara andlega búin, líkanlega, gjörsanlega búin. Sér gleymis náttúrulega að þú ert bara í félagsliði líka. Já, en maður fæði samt break, þú veist, maður fæði frí eftir svona mikla kesslu en svo kemur maður aftur í það þú veist, nýbúin öllu þessa hæpi, þú veist, að gegja það einhvern veginn í gangi, þú veist, spila fyrir framan 80 manns og statið fransam úti Fraklandi í áttalegu úrslitum á EM, svo bara eftir komin í æfingaleika múti Oldershot í, þú veist, fyrir framan 300 manns á undirbúinnstímabilinu og það var alveg bara svona wow, þú veist ég er að heyra þetta orði í fyrsta skipti já, þetta nafna á þessum liðum veist, ég veit ekki hvað þetta segja en þetta er alltaf hérna og svo bara komin hérna en maður þurfti alveg að ná sér bara niður á jörðina og það er bara var partur af einhvern veginn learning þú veist, það var bara partur af ferðinu að læra einhvern veginn að kúpla sér niður af því að þetta var svo helja stórt einhvern veginn og svo bara mæti maður í hverstasleikan þannig sé, þetta var bara, þú veist, fyrir mér og allir einu Cardiff þú veist, honum hverstasleikin sem að var allt öðru sér áðurinn í fyrir á stórmöndi, þegar maður venst einhverjum svo stóru já. Svo fer maður niður aftur þú veist, og er einhvern veginn hvar finn ég hennan hápunkt aftur þú veist, þá þessum maður að setja sér ný markmið og það var HM skilur. En maður eitthvað þungur á sér eftir svona, þú veist, ég meina það talað svona eftirkeppnis þunglindi og eftir, þú veist, ég meina bara eins og fyrir gæjana sem hérna flutu tunglsins, mm-hmm. veist, þeir voru bara vel niðri þegar mættu heim ekki út af einhverjum líkamlegum áhrifum heldur bara herðu, þú veist, ég fór á tunglið. Það er svo mikið hæp. Þetta er svo mikið hæp og ég held í alvörni bara, ég trú ekki að manneskjan bara þróunafræðilega sé hönnuð fyrir það að standa á þessum velli þarna bara með 2000 manna öskra á sig
og síðan mæta bara hérna aftur heim í heimilislífið bara 100% chill, veist, þetta bara hefur einhver áhrif á mann. Já, ég er alveg sammálaður, úst, maður verður kannski ekki þungur en það blundar alveg svona eitthvað í manni, skilur það er alveg, þú veist ég veit ekki hvernig ég orða þetta, þú veist, þetta er svona maður vill sækjast í þessa tilfinningu aftur, skilur hvað meina já, já, algjörlega en samt sem maður vennsmaður, þú veist maður þarf að kúpla þessi niður af því að maður er bara, þú veist maður liður bara hversdagslegu lífi og maður er í og jú, ég er fótboltamaður og er að spila þú veist, fótbolta ennþá og maður þarf samt einhvern veginn að venjast í því að maður er ekki að spila fyrir framan 80 sem þannig maður þarf að finna einhvern veginn milliveginn sko, og bara njóta þess að vera venjulega lífinu sko. Já, þú varst alveg ennþá samt með í rauninni, þú fannst mjög fljótlega aftur markmið til þess að stefna já. Og með þessum hóp aftur já. Sem hann alltaf háum. Já, og Heimir gerði það vel sko. Hann alltaf vissi að hann var að fara að taka við bara sjálfur og hann í rauninni byrjar í húst keppninni að undirbúa það að við sem að fara að spila Úkraínu í næstu keppni sem er EM, undirkeppni EM já, bara okay. Þremur eða fjórum mánuðu setna og svo bara er hann bara byrjar að tala um það við mig og maður einhvern veginn í miðri EM einhvern veginn og er ekkert að pæli sem tíð en samt og hann var bara planting seeds sko. En maður fór actually að bara hugsa ok, já, það er næsta keppni það er ekki bara þessi keppni svo bara einhvern veginn slappa menn af og veist, það var önnu keppni sem var handa á hótnin og hún var bara að byrja með flótlega þess vegna gengur okkur held ég vel hann bara gerði það vel að hérna námanum bara tærnar aftur strax og það bara það var leikur handa við hótnin sko, hótnin sem við þurfum að vinna og græðin úti þegar að maður hugsar fyrirliða á Íslandi, þegar ég hugsa fyrirliða á Íslandi þá náttúrulega ert að þú og Óli Stef og sögurnar á honum á Ólympíuleikunum 2008 einhverjar þrumur ræður í klefanum og hérna einhvern veginn svona tókst honum að ná til strákarna sem voru með sér í liðinu mér varst mjög gaman að sjá að þú hafir heyrt í Óla fyrir HM já, fyrir lokaleikinn á móti Kosovo. Já, í umspilinu fyrir HM það ekki. Nei. Þetta var svo að ég fekk númeri hans tveimur árum áður frá Adda bróður, hann ætlaði að spila með honum í landsliðinu og hérna og ég ætlaði bara alltaf að heyri honum einhvern veginn, þú veist bara, ég hafði hitt hann skilur og hann ætlaði bara starfströkka því ég var mikill handbolta unnandi og elska handbolta og úlega bara minn upp á þess leikmaður að svo fyrir Kosovo leikin að komast á HM þá ákveði bara að láta verða því bara hringi hann að því að ég með teirt þetta líka skilur ég hafði heyrt bara Óli er, hú veist, hann er svolítið skrýtin, eða svolítið spes veist, með suma hluti, hann hefur svona aðra yfir sín á marga hluti og veist, eins og við höfum bara séð á vísi.is eða eitthvað það sem hann er að negli trommur með einhvern svona hatt, þú veist, það er auðurvísi og ég hefði heyrt að hann og ég var einhvern veginn að sæki innblástur í það og mér langaði bara að hlera hann, ég vissi ekki hvað ég var að leita en mér langaði bara að hlera hann og sjá hvað hann hefði að segja og það kom eiginlega bara svolítið flatt upp á mig sko. Hvað hann sagði, því hann sagði bara hvað er aðeim maður, þú veist þið eru bara geggjaðir, þið eru bara flottir í því sem þið eru að gera, akkur þetta heyri mér hann var bara svona svektur og ég var að heyri hún mér leið bara svona, ok, sorry maður veist, en hann samt ég held að hann hafi verið samt meðvitaður hvað hann var að gera, hann var raunin að segja bara haldið bara áfram að gera sem þið eru að gera skilur, þið þurfi ekki að breyta henninu, þú veist, akkur er komin einhver svona efins það er ekki líkt ykkur þannig að hann var einu bara þannig sér svektur að ég heyrið í hún því hann vildi bara við heldum áfram að gera sem við vorum að gera, hann var bara ánað með veist, hann hafði verið að fylgjast með og bara ánað hvað við vorum að gera bara fyrir okkur og það kom svona alveg flatt upp um það, ég veit ekki samt hvað ég var að leitast eftir einhverju sem ég geti sagt áður við færum út í hérna í leikinn sko, við höfum alltaf með hring inn í klefa og mér fannst ég vera svolítið uppiskroppa með hvað ég ætti að segja því að þetta var svolítið stórleikur og ég var svolítið stressaður þetta var svona fyrsta sinn sem mér leið eins og ég var bara svona sveppa svona illt í magan og bara átti erfitt með að hugsa leikinn ég veit ekki að hverju en já eins og ég segja, ég var að reyna að sækist í eitthvað en bara en þetta var kannski bara sem ég þurfti ég þurfti ekkert einhvað
ástráka, við erum að gera þetta hérna, veist, þetta, við erum að gera þetta og svo þurfum að standa saman, þú veist við vitum það alveg, hvað við erum að gera við vitum að við þurfum að standa saman en hann einhvern veginn bara gaf mér staðfestingu á því að við vorum að gera rétt hann sagði bara, þú veist, ég haldi bara fram að gera sem því er að gera, það var bara svona, ok Er það líka ekki bara rétta svarið í rauninu? Jú, algjörlega Eftir Ég held að hann hafi bara með þetta er gert það sko aðeins ég veiti það, en hann heitna, þú veist, við þurfum að bara gera það sem við vorum að gera, við vorum að gera eitthvað rétt af hverju reyna breyti einhverju eða krydda upp á okkar sem að þurfti ekki að krydda upp á Já, ég man eftir hérna þú varst í Mjölni ég held í alvörin, það hafi bara verið deginum eða bara, þú veist, kvöldin áður en þeir flugu út til Rússlands eða eitthvað í líkingu við það og hérna þú varst að taka einhver túrum bara húsi með Já. Gunna og hérna Halla Já. Og þú varst náttúrulega meittur eða búin að vera meittur hérna, fyrir HM Já. Og þú sagðir það meitt, þú veist, fyrsta spurningu var bara Já, hvað segir hérna, þú veist, hvernig ert í hvað var ekki hnéð? Nýju og öklin og þú bara hvað, já Heimir sagði að ég klár í gegn Argentínu þannig, ég bara klár gegn Argentínu Já, sko það bara meðsla aðdraðandina að mótinu var eiginlega bara jók, sko ég fer í sem sagt, fer í öklanum í næstsíðasta leiknum og tímabilið með Cardiff og ég finn bara svona einhvað fara innanvert í öklanum á mér og ég þetta bara til tíminna leik og ég sendi boltan bara út af og leggst niður og svo bara fór ég hugsa með, nei, háum, þetta er búið af því að mér bara leið þannig að öklin væri bara farin og ég svona stend upp og ég finn að ég læstur í hnénu og ég svona bara rikki hnénu bara upp og þá bara heyri ég svona annars mell og ég hugsa með, nei, hvað er gangi og þá bara ok, hnéði farið og svo bara einhvern veginn byrjaði að labba með sjúkarhælunum inn í klefa og svo bara líður yfir mig eða svona, fæ ég bara svona geggja þungt fyrir brjóstið og bara allt einhvern veginn blör og ég sest í hjólastól og þeir bera minn og fyrsta sem ég skrifa til Kristbækar er held að háum sér farið og hún bara, ha, hvað mennurðu? Og svara mér held ég 5 minútur setna eitthvað, bara, hvað er í gangi? Ég reyna að ringja eitthvað og þá sá hún sér þetta á Sky Sport News eða eitthvað, eða einsta stat, nei, hvað er þetta, það skiptir ekki með live score eða eitthvað, að ég meira skipt út eftir 10 mínútur, það er ekki deðilegt svo byrja hrannast bara inn SMS-in frá strákunum í Jóberg og Gilva og öllum þeim og hérna og ég bara veit ekkit hvað er í gangi nýjam fór, öklunum við fór svo bara daginn eftir ég kóðin í myndatöku MRI fyrst í hægra nýð og það er einhvern hálftími eða eitthvað og ég er hann inn í undir þessu OGS-apparati Já, þetta er það sem að þarf að vera bara grafkjur og maður getur ekkert verið kjur þegar maður úr með sko þegar að hérna, allt er í rugli hnjönaður og svo öklanum maður svo fer ég í hálftíma í öklan og ég veit að þau eru frammi konan og læknarnir og allir sjúkrasalarnir eru allir frammi og búin að sjá skönn skilur. Og ég einhvern veginn bara sest upp eftir ökla skannið sest upp og einhvern veginn tekur svona bara djúpan andardrátt, labba fram og svo bara sé einhvern veginn fyrsta sem ég horfði á er Kristbjörg og hún brosir og ég bara svona byrjaði bara hágrenja sko. Því ég vissi þarna að ég myndi ná eða þess að ég ætti mögulega að ná há Var bara, það sem var svona að valda það svona miklum áhugum? Já, að því ég var bara, ég verði hann að háum það er stutt í háum og ég verði hann að háum ég veit ekki hvernig ég á að gera en ég ætla að ná háum og svo bara einhvern veginn sé hann að brosa en þau hafa ekkert sé öklaskan við þannig ég samt sem áður að ég bara með leiðin svo nýja á mig væri miklu verra heldur en öklin og hann kemur, tekur mig inn á skrifstofuna sína doktorinn og segir bara tentum að velja annað hvort getur lagað hérna meniskus, hvað þið er það? Er ekki eitthvað brjósk? Nei, hvað er þetta? Meniskus, Gunni fór í þessu líka Lithuan hann bara Lithuan er farin hann sem þess að flippaðist yfir þess að getur ekki rétt úr löpun á þér ég eitthvað, ok, allt í góðu og þú getur þú hefur tvennt að velja, annarkvort lögum við hann saumum hann saman eða við bara fjarlægum 40% eða hvað sem þetta var og ég eitthvað, ok, hvað er langur tími ég laga og ég var samt bara í einhverjum móki og hann eitthvað 4 mánuði að jafnaði eftir laga en við tökum út og bara sjáum til eitthvað, tökum út, svo bara fór ég heim einhvern veginn
svo fæ ég bara símsingingu tveimundur setna að öklinn á mig sér í haki og ég bara, hvað í gangi? Þú veist, ég var svo, þetta var bara svona neikvæða fréttir þetta neikvæða fréttir, þú veist, ég var einhvern veginn að reyna hvað ég gera ég enda einhvern veginn ákveða með að fyrir til Katar í meðundlun og ég mæti þangað út og ég bara einhvern veginn í móki, fokki löppin á mér í rugli, hinn löppin líki í rugli og ég mæti hann til Einars sjúkurhjálfara sem að vinnur hjá Aspetar í Katar er núna í NBA liði Philadelphia 76ers já, og hann vinnur fyrir Joel Embiid held ég, hann heiti og hann var sér sjúkurhjálfara minn á þessum tíma í tvær vikur og hann bara, við náðum góðum og kemst það á hann, ég ekki svo bara, ok, til ég til ég, og svo bara einhvern veginn er ég komin úr spelkunni og ég farin einhvern veginn að styrkja mig allt aftur og eftir aðgerina, svo bara er ég komin til Íslands næ ég ekkert að æfa, næ einn æfingu, svo hitti ég þig hana í Mjölni, nýbúna, ég man þetta er nýbúna að grenja í mömmu í Símon, af því mér leið bara eins og ég var ekkert að fara að ná þessu Nei. Og ég bara var að fara að hitta ykkur og bara kemur það með einhvern veginn rauður í augunum þannig sé og svo hitti ég Gunn eitthvað og við erum eitthvað að spjalla og svo bara erum við farinir út ég næ einni æfingu á í Rússlandi og svo bara Argentína næ einni fótballæfingu fyrir mót ok, sko nokkrir þættir í þessari sögu þegar að hann er að tala að taka Lithuan burtu einhver svona sem sagt, prósent á honum já. Hluta á honum, það getur alveg haft varanlega áhrif á þig eftir fyrirlinni Mér alveg sem það. Þannig þarna í þessum tímpúnti þá var þetta bara HM, já, bara, þú veist, var alveg hnémiðsli að samt HM. Já, ég 30 ára 29 ára hana og ég hugsa með mér bara, ok, hvenær hefur þetta áhrif? Na, svona 36, 37, 38, 39, 40 kringu það leti. Ég hef, já, ég var hættu þá. Þannig að þetta skiptir yngur mágulega, ég veist, það HM handa á hóðni. Ég ætla að ná því, ég er að fara að spila fyrir Ísland, skilur á HM. Ég er ekki að fara að missa því, þó að þú veist, taka smá og líka mánum á mér, fuck it, takk þetta bara og stannig leið mér en þetta, þú veist, hefði maður að hugsa þetta aðeins betur en ég hefði samt allan tíman tekið sömu ákvarðan, ég hefði gengið sömu nákvæmlega sömu skrefin þú veist, til þess að ná háum, hef ég þetta að gera það sko? Þetta er, þú veist já, þú ert til í að ganga helviti langt til þess að spila fyrir ég held samt að allir myndu gera það sama þannig líður mér þú veist, skilu þig sko ég var kannski ekkert klár í háum en ég var samt taldi mig bara trúum að ég væri klár ég var bara, hauslega væri klár en ég var bara standandi á undirna því ég hafði ekki eftir neitt nógu vel sko. Og það vissu það reyndar allir sko. Og ég ætti, þú veist 60 minutur hérna í fyrsta leik veist, það var bara nóg svo bara vinnum við inn í næsta leik en þetta var háum, skilur maður spila á móti Argentínu og Nígeri og Króatíu og Stassasvíði heimi og ég var ekki verið að missa því Mér erist svo því áhugurð að pæli með út að náttúrulega, ef við tökum bara svona dæmi Messi eða Ronaldo og svona dýri leikmenn ef þeir myndu meðast í hnénu eða öklanum, þú veist, ég hef svona alltaf pælti hvað í, þú veist, hvaða brögðum myndu menn beita til þess að ná þeim góðum á þínu löfli, hvað er eins og þú ferð þarna til Katar og í bara eitthvað þú veist, háþróað sjúkraþjálfara sjúkrahús í rauninni Hvað er eiginlega verið að gera? Veist, þetta er ekkert bara eitthvað nutt og smá hnykkur og allir góður hitta hverjum eftir á. Sérfræðingarnir þeir eru svo margir sem hafa áhrif og svo margir sem að koma með sína seging og þannig virkar þetta þeim. Þannig kattar. Já, veist, þeir eru margir sérfræðingarna sem að geta hjálpa sjúkarsalunum og sjúkarsalunir eru að hjálpa okkur öðrum þannig að þeir eru svo margir sem að koma að hlutunum og mér finnst það virka því að það er ekki bara einn sem hefur rétt fyrir sér. Það er bara þannig sem virkar í bara að lækna bransanum eða sjúkarþalara bransanum eða hvað sem þetta heitir það er engin eitt sem er bara bestur í öllu þannig að þú þarft að hafa gæja sem að fyrir mér var Einar bara perfect gæja sem að þyrfti bara hafa bara að hugsa út í hvað hann gæti gert fyrir mitt þess að hjálpa mér og ég bara mætti, skilur, ég mætti bara og mætti hann að 8.30 að 9 morgunin langt á undan öllum hvort ég verið að mæta hann að hvort er yfir 8 og Gatarannir voru ekkert að stressa svo því að mæta snemma, þeir eru kannski að mæta annað tíu ég var svona bara mættur og ég hafði einhvað til þess að vinna og mér leið bara eins og Einar væri bara að hugsa fyrir mig og ég væri bara að vinna og þannig leið þessa tvær vikur og allt inni var ég bara orðin miklu sterkari og ef ég hefði gert þetta sjálfur ég hefði ekkert náða að móti vera sjálfa mig sko. Ég þurfti bara að vera útaf fyrir mig fórenda með Krispjöku og Oliver og þau voru bara í Katar með mér en ég var samt
ekkert á staðanum, hausinn var ekki á staðanum hana og ég var bara, ok, ég er bara að vinna að einhverju verkefni og ég ætla bara að ná því. Þannig leið mér þessar tvær vikur sem ég var í Katar og það var alltaf fullur sko, ég, en samt var ég miðum samninga við erum Cardiff, þeir voru, ég var búin að samning en samt, og ég vissi ekkert hvað var að fara að gerast, hvort ég var að fara að spila einhvað næsta ári eða með hvernig ég var að fara að spila, ég var einhvern veginn bara að mæta háum, mittur en framtíðin í óvissu, því ég bara var ekki með samning. Við erum mögulega að horfa á það bara að þú varst að raunin bara að hafa ágjur af atvinnuleysi. Já, ég veist, hugsanlega, ef ég hefði sem svo, ef ég hefði meðist í fyrsta leik á hverju hætti Cardiff að gera nýjan samningum. Já, einmitt maður, vá hvað þetta er súrpæling. Þannig að ég var bara, ég laði bara eila allt í sölunara, því ég vissi bara að háum var einhvað sem ég þyrst að gera, og ná. Og þannig stærsti faktorin í því var rauninni bara að fara þarna út í þessar tvær vikur. Já, og mér fyrst það, ég hefði ekki náði þessu ef ég hefði ekki farið þangað, finnst mér. Já. Svo veit maður aldrei. Einmitt, nú ertu að glíma aftur við meðsli. Hvað voru í október? Já, jú, oktober. Ertu meiðsla PSI? Nei, alls ekki. Þetta hefur, ég hef meiðst á hné og vinstri ökla en það var í sömu reyfingunni. Þetta er enda sem ég talaði fyrir HM. Já. Svo ég er einu sinni meiðst á öxl, fóru axlalið inn í með landsliðinu, Slóvakíu og svo núna lendi ég bara í slæmri tæklingu sem að bara getur gerst og ég enda bara á því að rífa liðbandið utanvert, CFL heitir það og þeir þurfti rauninu bara að sauma það tilbaka á beinið á mér og það var ekkit gert neitt meira skilur það var bara, þú veist svo bara vona að besta að bón, eða sem sagt beinmarið lægist og en ég góður, ég spenntur að byrja aftur, byrja að hans að hlaupa út af grasi og hérna og bara reyna að koma mér aftur í fórum. Þetta er hundleiðilegt. Já, djöfull get ég trúið maður, út að þú talar þetta eins og maður bara svona, já, þetta bara mætir á borðið til maður sem að klára þetta verkefni og bara takk fyrir og næsta, en þú veist að þegar að lendi í einhverju svona, ég meina eins og þú talum, þú veist, hefur alls konar áhrif á þetta eins og bara hérna hugsum bara er ég að fara að spila næsta árið eða bara eitthvað svona dæmi sem engin annar er að spá í eða takin í myndina eða getur fundið til með þér í rauninni. Já, og maður er alveg þannig maður er alveg langt niðri, þú veist, maður líður eins og maður sé einn, í þessum kannski ekki einn, en maður líður eins og maður sé einn í strákarnir leysvelandi mæta á mismunandi tíma af því að maður þarf að hafa sjúkraþjálfarann út af fyrir sig og maður er einhvern veginn ekki partur af liðinu. Þannig að þetta getur verið þvílíkt einmanlegt að vera bara meittur, kannski er ekkit fleiri meittir í hópnum, þú er bara einn eitthvað að kljást við eitthvað sem þú veist ekkit hvað er að fara að gera, hvort þú náir þér eða hvenar þú kemur tilbaka, það er svo mikið af hlutum sem þú veist ekki, þú ert að fara að efast um sjálfaði, hvort þú sést að gera nóg, það er margi hluti sem að fara bara í gegnum hausinu manni og eins og þú segir, hvenær spila ég aftur? Það er það sem ég á að gera, ég á að spila fótbolti, ég á ekki að vera hérna á sjúkrabögnum eða í gymminu, ég læt aður það, það er aðrir sem er í gymminu, skilur og bara já, eins og segja, þetta getur verið ríkalega einhvern veginn einmanlegt, en svo eftir á, þá er maður bara eitthvað, já, þetta er bara svona verkefni sem maður tók bara á, en meðan á því stendur er þetta bara ógeðslega leiðilegt, og maður þarf að vera sterkur í hausnum, ég ber mikla virðingu fyrir þeim sem að hafa lent í lungum og ströngum meiðslum og að því ég kynst ég að vera í burtu í fjóra mánu og ég bara að að klikkast, þannig ég skil ég hvernig það er að díla við 9 mánu, 10 mánu, 12 mánu meiðsl, það er bara teka ofan fyrir því fólki sem að hafa komið tilbaka eftir svona meiðsli eða erfið meiðsli. En það eins og til dæmis að átt að segja á því að þú veist í rauninni, þú veist ekki hvort þú sért að fara að spila eða veist, í rauninni þú ert bara, þetta er svolítið all in atvinna sem úrst í, ég ætla ekki að segja all in sport, út af því ég meina þú ert íþróttamaður og þegar vel gengur, þá gengur vel, en síðan er svona einhvern veginn, ég meina það er hægt að segja þetta hvað sem er, en þú veist hvað er að fara þegar bara ef að löpunum er kipt undan þér, þá er maður í smá óvissu, eins og bara það að vera án félags eða meiðast eða whatever. Þú ert byrjar að fara út í alls konar svona viðskipta. Hæru, býttu. Getur stoppað, ég alveg mjög á mig. Það er aldrei super. Já, ekki málum að fara að pissa. Nei, ég tók ekki eftir þessu, Það var nú 2 lítrar. 2 lítra? Já. En hún kemur 2 eldur til leiks. Já. Klár.
Við vorum að tala sabbatið við móðu þínu. Já. Hérna, já, sem sagt í rauninni, þú ert, og eins og maður sér marga aðra fótboltamenn gera, eða íþróttamenn, en þú ert byrjar að svona braska í öðrum hlutum, heldur en fótboltanum, einhver svona viðskipta tengdu. Já. Geturðu, og þá náttúrulega nýlega spistu við, er hérna AK Pure Skin. Já. Sko, já, ég, hérna, fór í, ég bara einhversar fjárfæstíkar, sem var mjög skoðar, svo já fyrir við sem sagt ja, Kristbjörg kona mín, hún er unni forsprakkin að þessu, hún er hefur mikinn áhuga á þessu sem hún er að gera akkurat þessa stundina og þetta sem sagt húfuru lína sem við erum að koma með út núna 13. Ég veit ekki hvernig þetta fer í loti en allavega fljótlega, já, það kemur bara í ljós en allavega þá erum við að opna, já, húðvöru línu í samvinnu við Farm Arctic á Greinivík sem bara, næsti bara við heimahaganir, Akureyri og já, við erum bara ríkalega spennt einhvern veginn að sjá hvernig þetta þróast af því að við vissum yfir ekkert hvað við varum að fara út í Kristbjörn alltaf, það er gífilega náhuga þessi sá bara hversu mikil vinna hún var að setja í þetta, þetta byrja alveg fyrir 3 árum Ég hafði náttúrulega bara allt annað á, ég gera eitthvað allt annað skilur, ég var bara, hafði mitt að gera fótbolta, halda Cardiff í, komast Cardiff upp í úrvastdeild og halda í úrvastdeildinni og á meðan var hún að vinna svona hægt og rólega í þessu sem að henni fast illa gaman og við erum bara gekkja ánað með útkomuna, einhvernig, þú veist, þetta bara allt annað en maður vanur að gera. Þú veist, ég vissi ekkit einhverja húðvör, þú veist, ég alltaf búin að búa mig til einhver karakter sem að er þessi, þú veist, víkingur með skegg og tattú og, þú veist, ég á geti að vera að maka á mig einhverju skrúpi, andlitsskrúpi eða, þú veist, maska eða eitthvað þannig. En hér erum við. Báði með maska. Já, en hérna, svo bara læri ég einhvern veginn aðeins meira inn á þegar ég kem meira inn í þetta og hérna, og bara fór ég að hugsa bara, ég hafði fengið svo mörg komment einhvern veginn þegar ég var í make-up fyrir sjónvarsviðtölu eða eitthvað bara dillitið þurr í húðinni það make-up píðina sem að veist, það eru bara hreinskilna skilur það er smá spaugar, eitthvað þreyttur og eitthvað erfitt í ger þú veist, þannig að já, ég fór kannski að senta að sofa varst að gráta? Svo einhvern veginn þurr í húðinni kallar minn og hann bara, já, ok, hvað geti gert í því? Þú veist, maður hafði ekkert vit en núna finnst mér eins og það er búið að normalisera einhvern veginn að kallar eða menn eða við að við notum húður það var ekkit mér fannst það ekki vera mikið í umræðin að við varum eitthvað að hugsa vel húðina okkur sko. Þetta var bara, þetta var ekki einhvern veginn normið fyrir okkur en núna finnst mér að vera meira það og hérna og ég tók bara eftir í, án þess að vera, ég null sölumaður sko, ég tók bara eftir í samt að ég sjálfur bara þegar ég fór að hugsa aðeins meira það þá, þú veist, lítur húðina mér miklu betur út þó að maður fáið svona við og við bólur þú veist, en það var allavega líður mér betur í húðin eftir ég byrja að nota því, ég var allavega bara eitthvað tilraunadýr hjá Kristbjörgur sko, það er allavega unisex hérna brand og hérna, bara við erum hrikalega stolt að þetta sé, þú veist, íslenskt hráfni og allt bara í kringum þetta í svona háum stöðlum bara framleiðsla á Íslandi er tipptopp, bara nota íslenska vatnið er bara eitthvað sem við erum hrikalega stolt að og líka bara kemur svo bara í ljós hvernig þetta gengur en við erum allavega ána með að hafa komið þessu loksins á markað, þetta var mikil vinna og Kristbjörgu í miklu stressi og hérna, kannski lærði bara líka heilmikið á þessu momenti að koma einhverju svona vöru á markað sem hún var ekkit vön að gera og tekum bara lærðum úr því líka Er það eitt krem? Ja? Nei, þetta eru þess að 4 vöru sem eru að koma núna út, 4 í línunni andlitsskrúpur líkams eða body scrub andlitsmaski og facetan vatn sem hún berði í andlitaðar ég er ekki búin að prófa það facetan vatni, ég er ekki ennþá komin í þann bakka sko. En svo bætast við fleiri hérna, vöru í janúar og svo vonandi kem ég sjálfur með eina vöru fljótlega eftir það, en það verður ennþá komið ljós en hérna, eins og segi, þetta eru 6-7-8 vöru sem að verða í þessari AK línu sem að hérna, byggist mikið á að raka
Finnst þið gaman að vera stúsast í einhverju svona til hliða við, ég meina þetta er ekki eitthvað sem þú vera fast við bara í þínu lífi, eitthvað svona viðskiptu tengt. Ég hætti náttúrulega bara allt annað skiljur og mér, ég er búin að taka smá þátt í þessu en Kristbjörg er búin að sjá aðal þetta en ég er samt einhvern veginn, hef bara verið annað til hliður og verið bara svona, hú veist hvað pappi þinn sem kann ekki að tölvu og hann er einhvern veginn, þú veist í tölvunni og hann er hérna bakvið að fylgjast með að fara þetta á vísi, hú veist, að því hann kann ekki að skrifa það og það var einhvern veginn ég var hann bakvið að fylgjast með hvernig þetta var að þróast og hvað mikil vinna fór í þetta hjá henni og ég bara, wow og hérna, en þetta er ógæslega gaman og mér er bara gaman að sjá hvernig hún hefur einhvern veginn líka teklað og bara lært mikið inn á allt, allan hennar markað og þetta tengslanet sem maður þarf að hafa til þess að koma einhverju svona vöru í umferð, þetta er miklu meira en ég bjóst við að segja og hérna, kostnaður er náttúrulega með því, þetta er dýrt að svona starta fyrirtæki og hérna, en ótrúlega gaman, líka bara, seinna meir þegar maður kemur heim og hefur maður eitthvað annað en, kannski íþróttir ef maður fyrir þjálfun eða eitthvað þannig, hefur maður kannski eitthvað annað til þess að einbytta sér að því að þegar maður kemur heim verður fallið bara mikið á maður eftir að sakna fótboltans eða lendir maður hinum við línuna sem maður bara ég er búið með þennan kafla og ég ætla bara að fara einbeita maður að einhverju öðru og kannski verður það eitthvað sem ég geri maður veit aldrei Það verður rauglega mikilvægt samt að halda sér uppteknum með einhverju leiti það er eitthvað að gera að því ég er náttúrulega veit ekki hvað ég geri hvort ég fari í handbolta eða fótbolta eða klárið stúdentinn ég veit það bara ekki, ég er ekki múin að ákvæða, ég er ekki múin að hugsa það langt en við höfum allavega þetta og svo annað sem við erum með heima á Akureyri með þetta Lava Apartments fríauglýsing Þið fáið reikning Já, þetta sem er svona guesthouse og svo tók ég þetta í bjórbúðunum sem er á Óskarsandi bara einhver svona lítil dæmi sem að maður bara langaði að taka þátt ég hefði gaman að þetta er svona öðruvísi og bara að hverju ekki einhvern veginn bara prófa sér áfram, fikra sér áfram og læra og hérna ég hef allavega mjög gaman að þessi Já, þú ert allavega ekki að leggjast mikið í veist, eins og núna, það ertu meittur eða þú ert að stíga upp með meðslum hvar svona alveg að koma tilbaka Reknum með að spila Annan Jan Já, pistilegur Ég hef fyrir framann sem var þú veist, ég meina það sem þið fyndið að sjá, þú veist, þú meiðist og ég er mjög örugar og áreiðanlegar heimildi fyrir því að þú veist, það var ekkert volaði eða eitthvað hérna þunglindiskast sem tók við það er bara, herðu, ok, þú veist, það er bara samt ferju út í daginn og það er bara sjúkaþalvaræfingar og hérna, síðan er þetta snirtuvörumerki sem er að gefa út og þú veist, þú bara finnur hluti til að gera og það er bara áfram vegin, sko. Já. Og það virðist vera eins og það sé svona ekkit einstæmi á þínum ferli, heldur er það meira bara hlutinir eru bara teklaðir já, það segir það, kannski maður pælir ekki því, maður fer bara út í eitthvað og það er að halda sér við, það er kannski það sem maður það sem maður úr að segja kannski ég kannski, já, og tekla bara hlutina og hérna það er kannski bara hefur verið partur á mínum ferli að tekla þau vandamál sem hafa komið upp í á ferlinum og utanvallar og innanvallar maður stígur bara upp og hérna ber ábyrgð á hlutunum og einhvern veginn áfram gakk skilur eins og þú segir Það er svo sem gott mótt sko, bara áfram gakk Þú sagðir í einhverju viðtali og mér þykir þetta mjög áhört að hérna, fótboltinn er ekki svo sami eftir að maður fær borgað fyrir hann Getur aðeins bara að reflektað á þetta fyrir mig? Þú veist, ég meina þetta náttúrulega byrjar að sjálfsögðu bara sem leikur og hérna bara einhverjur einföld ástríða og bara félagskapur og allt það á Akureyri hjá þér. Síðan er þetta orðin bara atvinna og það sem líðið snýst en einhvern veginn svona hlýtur viðhorfið gagnvart fótboltanum að breytast með því þegar að komin svona rosalega pressa á mann. Já, klálega. Og það er alveg rétt, þú veist, eins og ég sagði, ég man ekki hvernig að segja þetta, þetta er alveg, þú veist, valid point. Þetta er bara að vinna, skilur þú þó að þessi forréttindi að fá að vinna við einhver sem maður elskaði að gera og en þetta verður samt sko það eru mikla fórnir í þessu og ég er alls ekki að tuða yfir ég að maður eru fórningur til þess að fá mikið borga fyrir að spila fótbolta skilur það er bannað skilur maður má bara ekki segja það það sé einhvern veginn þetta er leiðinlegt þetta er bara
kvöl og, veist, en mér, mér er samt... það er ekki þannig en það er fótboltinn sjálfur breytist einhvern vegin en samt finnst mér hann breyta svona hægt og rólega veist, það var ekki strax þeir fóru út í atvinnum sko, ég fekk borga fyrir að spila fótbolta það var ekki bara eitthvað, ok, nú er þetta bara orðið veist, nú er ég bara að gera þetta því ég að fá borga fyrir þetta það var alls ekki þannig, þetta er samt veist, hægt og rólega þegar maður eldist það verður alveg þannig og maður hugsar alveg kannski eitthvað aðeins meir út í það að ég þarf að mæta hérna því ég að fá borga fyrir þetta er bara svona hverinu vinna en samt sem áður forréttindi að spila fútbolta að fá borga fyrir það og gera þetta fyrir svo marga aðra en bara sjálfa þú ert að gera þetta fyrir veist, eins og Cardiff, veist, ég var í Cardiff veist, ég átti mjög gott samband við áhörundunar og það endurspeglaðist bara í kveðjuatörunni hjá mér og Cardiff hvað ég var að gera þetta bara veist, fyrir aðra, þetta var ekki bara ég einhvern veginn að leggja mig fram að því að ég ætla að fá betri samning annars staðar ég var bara, þú veist, mér þótti vænt að þau síndu mér ást og umhyggju tóku mjög vel þegar ég kom fyrst þannig að ég er svona, mér langaði bara að endur borga þeim einhvern veginn og leggja mig allan fram í verkefnum meðan ég var leikmaður Cardiff og það er kannski það sem ég er að reyna að koma að mér að koma frá mér Já, algjörlega, en það er alveg munur á því að, þú veist, þú einhvern veginn, er það ekki líka bara það svona að þegar að einhver er að borga þér fyrir að gera þetta þá er ætlast til einhvers aðeir Jú, það er góð punktur það er klálega þannig, það er ætlast til mikið sem það eru, það er mikið pressa og því fylgir náttúrulega bara já, og þú fær borga fyrir það og þú átt að standa í þinni vinnu sko. En auðvitað, þú veist fótbolti breytist það er bara eins og það er þú veist að leika þér úti með félagunum bara þú veist lítill og svo ertu komin inn á völl sem að það er 20, 40, 60 þúsund áhorfendur að dæma hver einast þið sendingu sem þú gerir með það það er bara að fylgja í pressun og fylgja því að vera í íþróttum eða fótbolta eða hvað sem það er sem að fólk tekur sér fyrir hendur Höndlaðir það alltaf vel eða? Nei, alls ekki, það var alveg oft sem að maður var bara einhvað, þú veist, maður þetta reka sig á og hinna, veist, það var oft sem að maður var bara þú veist, mættir út á jammið og var ekkit að einbættir sér nógu vel sko, en maður þurfti bara að læra því eins og öllu öðru, maður reykur sér á og maður svona lærir og það er bara veist, partur af því að þróa sem maður eða bara þróa sem manneskja veist, og sem íþjórtamaður og atvinnum maður, það maður þurfti að reyka sér á og stundum höndlaði maður á illan hátt stundum höndlaði maður á mjög góðan hátt og það, veist, það er bara eins og gengur að gerist í lífinu Eftir HM þá var einhver starfsmaður liðsins sem var að sjá einhver svona pep quotes og alls konar dót, hvaða einstaklingur veistu hvernig er það ég held nefnilega að það hef ekki verið hann en það var einhver sem skrifaði sem sagt, þú færði ekki miklu áorkað í lífinu og legguðu engungu fram þegar þið líður vel var það tókið það? Já, ok Allslega, þá hérna full credit to him þetta quote, hvernig þegar þú sást þetta og hérna, manstu við hvað aðstæður það var? Já, þetta var annarkvort í já, þetta var liftinu held ég, í áháun liftinu okkar á hótelinu og það er bara nákvæmlega sem ég var að ganga í gegnum fyrir háun, mér leið ekki vel en ég var að leggja svo mikið ámitt þess að ná háun mér leið bara illa í öllum líkamannum og hú veist, en það var, hú veist ég einn vissi hvað ég þurfti að gera til þess að ná og það var engin annar sem að gat haft áhrif á það skilur það var eiginlega sem ég tók út úr þessu kvotu það stakk mig alveg já ok, veist, þetta er ég þetta er svolítið sterkt líka út að, veist, ef maður er eitthvað niðri og þetta segir bara, já þú veist maður er ekki alltaf uppi Nei. Og maður er ekki alltaf að vera líð eins og maður sé að fara standa sig vel til þess að standa sig vel akkurat. Það er svona, ok shit, ég hef ekki beint afsökunna sem ég hafði akkurat En það eru kannski svona, já, einmitt, dreigja hans úr einhverjum afsökunum hann. Já, klálega. Segðu mér hans frá lífinu í Katar núna, svona undir lokin, hvernig er þetta að leggja stíðu? Þetta er náttúrulega, þú veist, þú ert búin að vera bara á Englandi mest megnis af lífinu, eða ekki? 11 ár. 11 ár, já, ok, ekki komin meira. Nei, þú veist, samt þú pælir í því, mest megnis af ferlinu mínum, skilur við. Ég er búin að 3 ári í Hollandi, 11 ári á Englandi og þetta er núna 6 mánir í Katar. Katar er sko fyndi að segja frá því þegar ég kem hann að fyrir HM og við erum að fara út að borða það ég og Kristbjörg og Ólöfur og ég segi við Kristbjörg þetta er bæði við fyrir HM og ég segi við Kristbjörg ég var alveg til að búa þeim og ákvæður einhvern veginn reynt
hlýtt og andrúmsloftið bara rólegt, það ekkert stress af því ég kannski var að koma úr einhverju umhverfi sem ég var bara okay, ég var hérna á HM, ég veist það bara hérna, samningur Cardiff, okay, hvað í gangi nægi HM, það var bara allt á milljón einhvern veginn, og þar nægi samt aðeins einhvern veginn að þetta kvöldgerinlega nægi bara svona einhvern veginn að slappa hans af og mér leið vel í bílnum sem vorum að leiðin á veitingastæðin og segi við hann að bara eitthvað ég alveg til að búa hérna og svo bara einhvern veginn byrja að tala við Einar og Jónas Granna sem eru sjúkurþjálfarar hann í Aspetar í Katar og segi við þá hérna, nú ég bara að fara skrifa undir eitt ára á Cardiff, hugsanlega veita samt ekki gætið, þú veist, eruð með einhver sambönd í einhver liðin í Katar og þeir bara eitthvað, já, við getum kannski að sjaka á því svo bara pældi ekkert meir í þetta er náttúrulega þetta að Heimir er já, komin hérna já. Já, Heimir er alltaf bara þjálfur okkar landsliðsins og svo bara einhvern veginn í desember sé að Heimir er að taka við Al Arabi í Katar og ég sendi hann SMS bara eitthvað, hvað hérna hvað þetta? Þannig séð og hann einhvern veginn hringi bara í mig að ég var alveg búin að hugsa það og nefna við menn hérna að ég myndi taka þeim með og svo bara byrjuðum við að tala saman í janúar þegar ég mátti það sko, ég mátti náttúrulega ekkit þú veist tala við lið, önnu lið og hérna fyrir í janúar því ég átti bara 6 mánuð eftir að samningnum og það eru út eldri en 25 ára í reglum FIFA þá mátti tala við önnu lið og ég byrjaði bara og samti við Al Arabi bara á einni viku því að ég var eiginlega búin að ákveða mig og eftir það bara, þú veist, hugsaði ekki neitt annað en ég var að fara að spila í Katar. Já, meina. Þekkti náttúrulega bara gildin hjá Heimi, vissi hvað hann var að fara að gera. Ég fekk svona að vita bara verkefni sem var fyrir höndum í honum, hann þurfti að bæta lið, bæta leikmenn og var mikið að svona breytingum, þú veist, svo gengur gerist. En mér leist bara mjög vel á verkefni sem var fyrir höndum og ég fittaði bara nákvæmlega inn í það. Einhvern veginn koma þarna með reynslu og upp the tempo á æfingum og bara, þú veist, láta menn heyra það. Það eru ekkit vanir því. Það eru ekkit vanir að fá einhvern leikmann sem að bara segjum að koma fara til hægri varnarvinnan, þú veist. Það eru ekki sem talar eða communicator. Meðan að ég kem annað bara einhvern veginn órættur og segjum henni bara til og þeir kunna svona hægt og rólega að meta það. Fyrst voru bara, hvað er í gangi? En núna eru bara farnir að meta að ég er bara eins og ég er og hérna og þetta verkefni var bara virkilega spennandi með Heimi og hérna og við búum bara í sama hverfi og Heimir í svona bara lokuðu umhverfi, svona compound hverfi sem að er mikið að hollendingum sem búa sem er að vinna fyrir Shell og hann að við erum bara svona í einhverju bublu bara í hverfi sem að er allt til alls sundlug og svona leikarður lítill og Oliver eldri strákurinn okkar, hann er bara frábært við núna 24 gráður, hann byrja inn og út úr húsi bara að leika við krakkana í hverfinu og þetta er bara svona geggju einhvern veginn fjölskyldu menning og fyrir mér að koma úr þessu umhverju sem að England var, bara svona stress og pressa að koma í þennan og hafa miklu meiri tíma með fjölskyldina þeir eru ekki jafnmergi leikir, ekkit ferðalög það eru bara, þú veist, 40 minnur í lengsta völlin í Katar að vera bara einhvern veginn miklu meira með fjölskyldinu heima hefur verið bara gífulega mikilvægt fyrir mig. Þú talar með mitt að þú hefur komið í þessa stemmingu og hérna bara áður en að sem sagt, þegar varst í Aspetar í endurhæfinguna það hefur bara verið þægilegt andrúmsloftið það. Já. Hvernig finnst þér andrúmsloftið á Íslandi og í Reykjavík vera svona sama borð við það að þú hefur náttúrulega bara búið hér og þar? Já, ég er náttúrulega aldrei búið í Reykjavík. Nei, já, það er andar. En ég, þegar ég kem heim, þetta er alltaf jafn mikið stress. Er það? Já. Ok, nú erum bara tveir búin að segja að þetta er röð hérna í spjallið, sko. Ég er reyna að átta með á þessu, sko. Já, þetta er kannski út af því að þú ert að hitta alla og þú hefur kannski ekki tíma og þú er svona, þú veist, eins og ég er að gera núna kannski smá svona media duty einhverju og ef maður er að fara í viðtöl og svo er maður að ná í þetta og opna partí, þú veist, það er alltaf gera skilur og það er kannski það sem maður hefur áhrif á mann. En góða við það, þegar ég kem inn á sumrin, þá stundum bara slekki, þú veist, á símanum eða, þú veist, er ekki með kveikt á 3G og næ bara að eyða hlaða batterina og eyða tíma með fjölskyldinni þegar ég get og heita vini bara svona hægt og rólega þá hefur maður meiri tíma þegar maður er að skjóta svona heim þá er alveg gífur stress og pressa einhvern veginn hinn í gangi, ég veit ekki hvað það er. Já, þú ert alltaf svo mikið það er allir að flýta, sko. Maður sér það bara, það er allir einhvern veginn, það er maður að ná í búðina núna
En meina, það, það er líka mínus 6 gráður úti ja. Maður er að flýta sér út í bíl ja, bara, ja, bara eftir að maður er búin að opna hurðina sko. Það er enda rétt, en eins og í Katar veist, kannski líka hérna, mólin eða já, hvað sem, verslunum miðstöðunir hefur opnað til 12 veist, það, það er, veist, hérna er kannski bara 6 eða eitthvað, það er 7, veit ekki hérna þér og það er allir bara eitthvað, ok, vinnan er búin ég þarf að drífa mig í að kaupa gjafir eða að kaupa í matinn eða eitthvað meðan að maður getur bara að lulla einhvern veginn í Katar, þú veist, það er opið svo lengi hvað sem er en það er samt rútína sem að maður, við erum komin svona í Katar sem er bara mjög þægileg Fyrir ekki hitin rosalega upp á sömurinn? Jó, það er rosa hitt, það er alveg 45 gráður og 70% raki og það er bara svona 45 gráður? Já, það er rosa hitt sko en maður, þú veist, það er ekki þetta að venjast í en svona hægt og rólega september, lok september byrja nótt, fer þetta svona aðeins niður en rakin samt mikill á kvöldin og við vorum að æfa mann eftir í veist, flestum aðingu fór ég bara svitnaði út úr einhverju 3 kíló að vöka og var bara dælandi í mig vatni eftir æfingar og veist, þetta var bara, maður þurfti að venjast þessu og það gerði svona hægt og rólega En er það ekki næst að koma í smá jólastemmingu þetta heima það er hann að þú ferði í 25 gráðu jól Jú, í Katar það verður upplifun en eins og segja, bara gott að koma í smá snjó og fá festloft þannig að það verða að haldi upp á jólunum með þeir gera það ekki en hérna, við bara, húst, eins og segja, við erum í hverfi sem að eru, það eru mikið að Evrópa búum, Bandaríkjunum, þannig að það er jól húst, í hverfinu og þeir ber alveg virðingu fyrir okkar síðum og venjum Þannig að þú ert sáttur í Katar Já Það getur verið góð fyrir sig Aron sáttur í Katar Það ekki Herðu, ég ætla bara að óska þér innlega til hammingju með nýja húðvörumerkið þitt Takk fyrir, kemur út núna 13. 13. des Er þetta jólagjöfinn í ár? Já, að gera Það ekki Það ekki, ég segi það Sjölum enn ekki það Allir sem vera að vilja sig hvað Jólagjöfinn í ár Ég ætla að gefa öllum vinum mínum maska Það er bara það er ekki tabú lengur Herðu, Aron Einar, takk hérlega fyrir að koma í spjallið og gangi þér Takk fyrir að fá mig